א גוט מארגען מיטוואך פרשת שלח איז די טאג וואס מען לייגט תפילין היינט פאר א טייערן בחור וואס הייסט שלום מאשקאוויטש און די היינטיגע שיעור איז געספאנסערט דורך זיין טאטע רבי יוסי מאשקאוויטש וואס איז איינער פון די תומכי השיעור, ער האט שוין אסאך געהאלפן אין דעם שיעור ווען ער קען נאר פרובירט ער צו תומך זיין אריינווארפן אהין אהער, און היינט איז די גרויסע שמחת לבו זיין זון איז אריין בעול המצוות שלום, אדער מען רופט אים אינגאנצן אויפן תפילין בייטל שטייט שלום שאול יחזקאל מאשקאוויטש, א טייערע בחור, א הייבט אן דאס לעבן מיט די רעכטע פיס, גוטע מצוות, און דאס וואס שטייט אז די ערשטע מצוה פון די גר"א שטייט מיין איך, די ערשטע מצוה וואס א מענטש קען טון בשעת ער טוט מצוה, וואס איז, איינער האלט ביי מצוה וואס איז זיין ערשטע מצוה וואס ער קען טון? וואס איז די ערשטע מצוה? וואס? ס'איז דא וואס זאגן תפילין, ס'איז דא וואס זאגן קרישמע, ס'איז דא וואס זאגן אלעס איז זייער שיינע ווארט. מעריב יא, אבער ער זאגט שמחה. גלייך אויפן פלאץ קען מען זיין בשמחה. so שאולי, שלום שאול יחזקאל, שלום מאשקאוויטש, מזל טוב, א הערליכע בר מצוה געווען נעכטן נאכט, און א שמחה גדולה פאר משפחת מאשקאוויטש, משפחת שווייצמאן, די גאנצע family זאל זען נחת געזונטערהייט. אמן. און שכוח פארן ספאנסערן. שכוח שכוח. אז דאס וויסן טאקע אסאך מענטשן הערן צו די שיעור, און אמאל אמאל איז דא מענטשן וואס זיי זאגן חוץ פון די שכוח זאגן זיי אויכעט ווי קען איך אריינשיקן, וויאזוי קען איך אריינהעלפן, אמאל איז עס אפילו קליין געלט, אפילו א מענטש ער וויל אריינווארפן 18 דאלער, 36 דאלער, 100 דאלער, whatever ס'איז, ס'מאכט אויס און ס'העלפט צו אז די טויגליכע זאלן קענען טון עבודה גרינגערהייט. לאמיר אריינגיין יעצט, אונז האבן געהאט אויך נעכטן האב איך באקומען אסאך feedback פון רבי חיים ירושלים, פון מענטשן האבן געקענט, און איינער האט פארציילט א אינטערעסאנטע מעשה, ער איז אריין אין בית מדרש, און ער האט זיך געוואלט זעצן און זאגן אביסל תהלים צו משניות, כ'דענק שוין נישט וואס, לעילוי נשמת רבי חיים, און ער עפנט אויף די ספר, זעט ער דא, זאת נדבת לעילוי נשמת רבי חיים ברוך יודא בן ר' דוד צבי. איך שיק א picture פון עס. anyway, so לאמיר אריינגיין דא. די הייליגע תורה. שלח, היינט איז א זייער שיינע beautiful חק. קומטס מיט אויף די נסיעה, עטס וועטס הנאה האבן. לאמיר אריינגיין, שלח ליום רביעי, קאפיטל י"ג פסוק ט"ז, מ'האט יעצט געענדיגט אויסרעכענען אלע נעמען פון די מענטשן וואס זענען וואס זענען געגאנגען אויסשפיאנירן די מרגלים. און אונז דארפן אייביג פארשטיין אז די מרגלים, ווען מ'זאגט מיט די מרגלים, די חטא המרגלים, און ס'איז זייער scary, כאילו די מרגלים זענען געווען רשעים, פונקט פארקערט חס ושלום, די מרגלים זענען געווען ממש צדיקים, און זיי האבן ליידער, זיי זענען נכשל געווארן אין א אין א שלעכטע עצה, אבער בעצם זענען זיי געווען אויסדערוועלט אלס representative פונעם שבט, זענען געווען גרויסע צדיקים, און טאקע דאס וויל אונז די תורה לאזן וויסן, אז אפילו א גרויסע צדיק קען אמאל נכשל ווערן, און ער קען אמאל פארכאפט ווערן ביי א שלעכטע idea. און ער גייט יעצט זאגן זאגן אלה שמות האנשים, דאס דאס וואס מ'האט יעצט אויסגערעכנט זענען די נעמען פון די מענטשן אשר שלח משה וואס משה האט געשיקט לתור את הארץ צו צו אויסשפיאנירן דאס לאנד, ויקרא משה להושע בן נון, משה האט אנגערופן פאר הושע בן נון, יהושע, ער האט צוגעלייגט א י', און די גמרא זאגט, ער ברענגט פון א מדרש שטייט, רשי זאגט, ער האט מתפלל געווען אויף אים, יא יושיעך מעצת מרגלים, דער אייבערשטער דער יוד קיי זאל זיך מרחם זיין און ער זאל דיך ארויסהעלפן אז זאלסט נישט ווערן פארכאפט פון עצת מרגלים, ער האט צוגעלייגט דעם יוד יהושע, און דעם יעצט האט ער געהייסן יהושע בן נון, אבער שטייט בן נון, האב איך אויך געהערט פון איינעם האט געזאגט אז מען האט גענומען דעם פון שרי האט מען גענומען און מען האט געלייגט מאכט שרה, האט מען גענומען דעם איד, האט דער איד געוויינט, רבונו של עולם האסט מיך אוועק גענומען פון פון די הייליגע מאמע שרה, וואס טו איך יעצט? האט דער משה רבינו געזאגט, האט דער אייבערשטער געזאגט, מען וועט דיך נאך צוניץ קומען, מען וועט דיך נאך נוצן, האט מען אים ארויף געלייגט דא אויף יהושע, אבער מען האט געוואלט אבער האבן somehow די בן איז געווארן בן בן, כ'דענק שוין נישט פונקטליך וויאזוי עס איז געשען די בן פון א בן, אבער דא האלט מען אונז. הושע בן נון, י האט גערופן יהושע, אילן שמו הסגן בראיה דשלח משה לעללו יס ארע אויסצושפיאנירן ס'לאנד, יקרא משה להושע בן נון, יהושע, און פון דא און ווייטער האט ער געהייסן יהושע. אורח דרך וישלח אותם, פסוק י"ז, וישלח אותם משה, און משה האט זיי געשיקט, זאגט דער אור החיים הקדוש אז ער האט זיי באגלייט, ער האט זיי באגלייט, ער האט געמאכט א שיינע אזא. צאתכם לשלום, האט זיי ארויסבאגלייט דארטן, לתור את ארץ כנען, ווען זיי זענען געגאנגען צו אויסשפאנירן דאס לאנד כנען, ויאמר אליהם און ער האט געזאגט פאר זיי, עלו זה בנגב, גייטס ארויף דא אויף די דרום זייט פון ארץ כנען, דארט ווי מדבר פארן איז געווען נאנט צו די נגב, און רשי זאגט אז ער האט אנגעהויבן, גיי הייב אן קודם פון די פון די שלעכטע, און און איך מיין פון די ערגסטע part, און עס איז ארויפגיין עס אום צו זען מער און מער בעסער און בעסער, אזוי זאל מען קענען זען ווי beautiful ס'איז, אסאך מאל פאר איינעם זאגט מען קודם ווייז מיך די not so exciting part, און נאכדעם הייבט מען אן צו ווערן מער און מער, מ'גייט wow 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 wow, די wow factor זאל אריינקומען מער און מער. ועליתם את ההר, און עס איז ארויפגיין, עס גיין העכער ארויף צו אויף דעם בארג. ושלח יד את משה לעללו את ארדך נאן, ואמר להון, סוכו דא בדרומה ותסכן לתירו. זאגט דער פסוק ווייטער, וראיתם את הארץ, און זאלט זען דאס לאנד, מה היא, וואס איז דאס? ואת העם, און די פאלק היושב עליה וואס זיצט דארטן, החזק הוא, זענען זיי שטארק, הרפה, צו זענען שוואך, המעט הוא, זיי ווייניג, אם רב אדער סאך. זאגט רשי, וואס הייסט החזק הוא, עס מאכן hand wrestles פון זיי ווילסטו וויסן טאמער ס'איז א שטארקע פאלק צו א שוואכע פאלק, עסטו דארפן נוצן וואס א spy, ווען א spy נוצט, נוצט ער אזעלכע, איך בין געווען מיט מיין זון אין א museum דא אין אין ווי ס'הייסט spy gate, ניין spy, איך געדענק שוין נישט, וואס דארטן דארף מען אויספיגערן ווען דאס איז אזוי וואס מיינט עס אזוי, מ'דארף אייביג טראכטן א מבין דבר מתוך דבר, so עס קוקן, so האבן זיי זייער שטארקע security, דאס מיינט זאגן זיי זענען אליינס שוואך, אויב זיי האבן א אפענע, זיי האבן נישט קיין קיין, איך געדענק ווען אמאליגע צייטן א store האט פארמאכט זיין store מיט ראטשעס, מיט נאך ראטשעס, מיט נאך א שלאס, נאך א שלאס, נאך א שלאס, און מיט דעם אלעם פלעגן זיך אריינברעכן די גנבים, זיי האבן געוואוסט מען שניידט עס אויף. שפעטער האט מען אויפגעקומען מיט א נייע idea, מען האט געלאזט דעם גלאז אפן, אפילו די light אפן אלעס, מען האט עס געלאזט אפן, די פראבירן נאר אריינצוהאקן דא. ווער האט אזא פחד פאר זיי? אזוי אפן, כ'האב מורא אריינצוברעכן דא. מ'האט געלאזט אפילו ביי די jewelry ביי די אדער whatever ביים פענסטער, די פרוביר נאר, לאמיר זען. פרוביר. alarm system יא, אבער מ'האט נישט פארמאכט די gate. צו ווייזן אז איך בין שטארק און איך האב נישט קיין שום מורא, נישט פון פארנאכלעסקייט, גייט, נאר פון שטארקייט. אזוי זאגט רשי, סימן מסר להם, אם בפרוזים יושבים, אויב זיצן זיי אין אפענע שטעט, חזקים הם מיינט זיי זענען שטארק. שסומכים על גבורתם ווייל זיי פארלאזן זיך אויף זייער שטארקייט. ואם בערים בצורות הם יושבים, אויב זיצן זיי באפעסטיגט מיט פאנצערס מיט אלע זאכן, דאן זאלסטו וויסן חלשים הם זענען שוואך. און נאכדעם וואס זאגט ותחזון את ארעא זאלסטו זען דאס לאנד, מה היא, ואת עמה הישב עלה, התקיף הוא אם חלש, הזעיר הוא אם שגיא. ומה הארץ אשר הוא יושב בה, און וואס איז מיטן לאנד, וואס איז דאס לאנד וואס ער זיצט אין איר, הטובה היא, צו איז עס גוט, אם רעה חס ושלום איז עס שלעכט, ומה הערים, וואס זענען די שטעט אשר יושב וואס ער וואוינט בהן אין זיי, הבמחניים, צו אין אפענע שטעט, אם במבצרים אדער אין באפעסטיגטע שטעט. זאגט רשי הטובה היא, מיינט צו זאגן, ס'האט גוטע מעיינות, ס'האט גוטע קוועלער, ס'האט גוטע מקוואות לך לך, ווער ס'איז אמאל געווען אין ארץ ישראל, ס'דא יעדע שטיק צייט דא א מעיין, די בחורים ווייסן אייביג ווי די מעיין איז, מען כאפט א טבילה דא א דארט אין א קאכעדיגע הייסן זודיגן טאג אויף נאך קברי צדיקים כאפט מען א געזונטן קוואל דא א געוואלד א קוואל דארט און פרישט אויף די מוחות. so איך וואלט געזאגט ס'איז דא געזונטע מעיינות דארטן, תהומות טובים מריב בריאים. ומה ארעא דיתיב בה הטובה היא אם בישא, ומה קרביא, יא קרביא איז שטעט, קרית יואל, די שטעט פון יואל, נישט, כ'האב אמאל געהאט א גוי זאגט מיך oh, curious, curious, ער האט געשריבן פאר מיך curious יואל, אזוי ווי curious George, א נייגעריגע, ער האט נישט געוואוסט וואס מיינט curious, curious, ער האט געמיינט curious מיינט א נייגעריג, but קריה קומט פון די ווארט קרביה, פון שטאט, ומה קרביא דיתיב בה אין די שטעט וואס זיי זיצן אין זיי, המפצחין אם בכרכים, ס'איז אפען אזוי, אדער ס'איז איינגעצוימט. ומה הארץ השמנה היא, און וואס איז מיט די ערד? איז עס פעט, אם רזה אדער אויסגעמאגערט? היש בה עץ, ס'איז דא א בוים דארטן? רשי זאגט אז ס'מיינט נישט דווקא א בוים, ס'מיינט צו זאגן, ווער איז א בוים? א בוים איז דער וואס האט צווייגן און ס'געבט ארויס פון זיך פירות, ס'מיינט צו זאגן א צדיק, א צדיק וואס האט די אלע כוחות, איז דא א צדיק דארט וואס קען מגין זיין? ווייל געדענקט מען דארט ביי ביי אברהם אבינו מיט סדום, האט אברהם אבינו געטרייט צו פראטעקטן סדום זאל נישט אונטערגעקומען, ווייל אפשר איז דא א צדיק דארטן, וואס הייסט אויב ס'איז דא א צדיק דארטן? ווייל אפילו אמת אלעס טאקע האבן געזינדיגט דארטן, אפילו זיי דעזערוון די ערגסטע און מ'דארף זיי אלע אויסהרג'נען, אבער אויב ס'איז דא איין צדיק קען ער מגין זיין אויפן גאנצן שטאט. האט ער געזאגט, גיי check, היש בה עץ, איז דא דארטן אן א צדיק, א איין צדיק, איין צדיק? so עץ מיינט לכתחילה מיינט פשוט פשט א בוים, האט צו טון ביימער, אם אין אדער נישט, והתחזקתם און עס זאל זיך מחזק זיין, מען זאל זיך שטארקן, ולקחתם זאלסט נעמען מפרי הארץ, פון די פירות פון לאנד, והימים ימי ביכורים און די פסוק זאגט אונז אז די יענע טעג זענען געווען די טעג וואס די טרויבן זענען געווארן געצייטיגט, פלעגן זיי לייגן security ביי אלע פעלדער, ווייל ס'איז געווען געצייטיגט און פריש און ס'איז געווען ready צו נעמען, האבן זיי מורא געהאט מענטשן זאלן נעמען, האבן זיי געלייגט security, וועגן דעם האט ער זיי געמוזט זאגן והתחזקתם מען זאל זיך שטארקן און נישט מורא האבן פון די security, גייטס און נעמטס ברענגטס מיר פון די פירות. ומה ארעא העתירה היא ומסכנה העז בה אילנן אם לא ותתקבין זיך שטארקן ותשבע מאיבא דארעא ס'איז ברענגען פון די פון די פירות פון לאנד וימיא און יענע טעג זענען געווען יומי ביכורי ענבים די טעג וואס זענען געווען געצייטיגט די טרויבן. זאגט די פסוק ווייטער ויעלו זיי זענען ארויפגעגאנגען ויתורו און זיי האבן אויסשפיאנירט את הארץ דאס לאנד ממדבר צין עד רחוב פון מדבר צין ביז רחוב לבוא חמת קומענדיג צו דער שטאט חמת, not to be confused with Hamas. וסליקו ועלילו ית ארם ממדבר דצין עד רחוב למטה חמת, זאגט רש"י ממדבר צין עד רחוב לבוא חמת, ער איז געגאנגען פון די גרעניצן אין די לענג און אין די ברייט כמין ג"ם, וואס איז ג"ם? ג"ם איז א א ס'איז דא א letter אין Greek, אין Greek איז די letters אזוי ווי אין לשון קודש איז דא א' ב' ג' ד', אין Greek איז דא אלפא, בעטא, גאמא, דעלטא. די ווארט דעלטא קומט פון ד', און די גאמא איז קוקט אויס ווי א איבערגעדרייטע ענדע כ'. אזוי א רייש, א רייש גייט אזוי, אדער א כ' אזוי, דאס גייט אזוי, דאס גייט א גאמא, א גאמא קוקט אויס אזוי. so זאלסט אויסטשעקן אזוי, גיי ויעל ויסעו את הארץ, ממדבר צין עד אזוי, אראפ אראפ, גיי טשעק אויס די גאנצע זאך, אזוי ווי רש"י איז מסביר, הלכו רוח גבול דרומית, זענען געגאנגען ביי די דרום זייט ממקצוע מזרח, פון די ווינקל פון מזרח ארויף ביז מערב, כמו שציווה משה, אזוי ווי משה האט באפוילן עלו זה בנגב, גיי ארויף די דרום זייט, דרך גבול דרומית, מזרחית. עד הים, אויפן וועג פון דרומית מזרחית ביז צום ים, שהים הוא גבול מערבי, ווייל די ים איז דאך די גרעניץ פון די מערב זייט, ומשם חזרו, און פון דארט האבן זיך אויסגעדרייט והלכו כל גבול מערבי, זענען געגאנגען די גאנצע גרעניץ פון מערב על שפת ים אויפן בארטן פון די beach, עד לבוא חמת, שהיא אצל הר ההר, וואס איז ביים בארג פון הר ההר, במקצוע מערבית צפונית, ביי די corner פון מערבית צפונית, כמו שמפורש בגבולות הארץ, אין פרשת אלה מסעי. יעצט גייען מיר צו אריינגיין אין נביא, און דארטן פארציילט מען ווייטער די מעשה, די העכסט אינטערעסאנטע געשיכטע, ווי אזוי די צוויי מרגלים פון די צייטן פון יהושע זענען אנגעקומען דארטן, כלב און פנחס, יא, און זענען אנגעקומען צו צו רחב הזונה, און רחב האט זיי באהאלטן אויבן אויפן דאך, און די security איז געקומען אויסטשעקן, און דא האלט מען אונז יעצט דא, ווי אזוי רחב קומט ארויף און זאגט פאר זיי, אונז דארף מען מאכן א deal. ותאמר להם, און זי האט געזאגט פאר זיי, ההרה לכי, עס איז, עס זענטס compromised, מען ווייסט דו ביסט דא, מען ווייסט, מען ווייסט נישט פונקטליך וואו, מען גייט אבער מאכן א short investigation, און זיי גייען אים קומען אויסטשעקן מיין הויז פון קאפ ביז פיס אויכעט, so מען גייט דיך קענען פאקן דא, so מוזט עטס גיין פון דא, עטס וועטס אראפגיין פון דעם פון דעם חומה דא די אנדערע זייט, ס'איז דא א בארג דארטן, גיי אנטלויף דארטן אויבן אויפן בארג, פן יפגעו בכם הרודפים, ווייל די security, די חברה די וואס לויפן נאך, קען זיין איינער נאך טרעפן, so גייטס ארויף אויפן בארג דארטן גייען זיי נישט זוכן, ונחבאתם שמה זאלט זיך באהאלטן דארטן שלשה ימים פאר דריי טעג, עד שוב הרודפים ווילאנג די רודפים וועלן אויפגעבן נאך דריי טעג, וועלן זיי שוין אויפגעבן, זאלן צוריק קומען דא, ואחרת, און נאך די דריי טעג וועט עס זיין אין די clear, עס וועט שוין זיין, עס וועט שוין קענען גיין ווייטער, תלכו לדרככם וועט עטס קענען ווייטער גיין אויפן וועג. ואמר להון, ואמרת להון, און זי האט געזאגט פאר זיי אזוי, לטורא אזילו, גייט צום יענעם בארג, דילמא יערון בכון רודפייא, אפשר וועלן זיך אויפוועקן דארטן, זיי זאלן זיך אנטרעפן דארטן אין ענק, די וואס לויפן נאך, ותטמרון תמן, און זאלט זיך דארטן באהאלטן תלתא יומין, תלתא איז שלושה, אלע די שין'ס ווערן זיך איבערגעטוישט אין א ט, שין תי"ן תי"ו, so שלושה תלתא, שערין תאורין, זיי באמערקן אייביג איז דא ווי ס'איז דא א שין אין לשון קודש ווערט עס אין אראמיש א תי"ו, so שלושה איז תלתא, ותטמרון, תמן, תמן איז דארטן, שמן, דארטן, די תי"ו ווערט א שין, ווייסטו וואס ס'איז. תלתא, שלושה, יומין, דריי טעג, עד דיתובון, יתובון איז ישובון, ווילאנג זיי צוריקקערן זיך רודפייא די רודפים, ובתר כן. תהכן לאורחתכון, נאכדעם וועט עטס קענען ווייטער גיין אויף ענקער וועג. ויאמרו אליה האנשים, האבן זיי געזאגט די מענטשן פאר איר אזוי, נקיים אנחנו משבועתך הזה אשר השבעתנו, אונז גיימער, אונז וויל מיר דיך זאגן אז ס'איז אלעס תולה אין דיך, if you're gonna do your part, עמער אונז בלייבן מיט אונזער שבועה וואס אונז האבן געשוואוירן אונז גיימער דיך protect ן, אבער אויב גייסטו מאכן any move וואס ס'גייט compromise ן די וואס אונז האבן אפגעמאכט, גייט די שבועה, אונזער שבועה נישט חל זיין, אונז זעמיר ריין פון אונזער שבועה אויב עטס גייטס טון any פון די זאכן. וועלכע זאכן? ער האט זיך געמאכט מיט זיי א deal אז אונז גיימיר save ן דיין family, so ער גייט יעצט זאגן דאס. ואמרו לה גבריא, האבן די מענער געזאגט אזוי, זכאין אנחנו ממותיך הדא דקיימת עלנו, דאס וואס אונז האבן געשוואוירן איז נאר בתנאי אויב אונז גיימיר פאלגן. הנה אנחנו באים בארץ, ווען אונז גיימיר אריינקומען אין לאנד, אונז גיימיר דא באלאגערן דאס לאנד, את תקוות חוט השני הזה תקשרי, עטס זעטס דעם רויטן פאדעם, דעם רויטן שטריק, דאס זאלסטו אראפהענגען דא ביי די ביי חלון ביים פענסטער, אשר הורדתנו בו, דארט ווי די נידערדיגסט אונז אראפ דא, ביי די exit דא, זאלסטו הענגען ווייל דאס איז געווען ביים וואנט ביי די חומה, אז דו וועסט הענגען דא די רויטן פאדעם, דעמאלטס ווייס איך, ואת אביך, אז דיין טאטע, ואת אמך און דיין מאמע, ואת אחיך און דיינע ברודערס און שוועסטערס, ואת כל בית אביך און דיין גאנצע טאטנ'ס family, תאספי אלייך הביתה. מאך נישט איך זאל דארפן גיין זוכן דיין family איבעראל אין אלע אנדערע פלעצער, ברענג זיי אלע צוזאם דא אין די זעלבע פלאץ דא, אזוי ווייס איך אז דאס איז די safe place, און ווען די רויטע פאדעם הענגט דא ווייס איך די גאנצע family דא, און די הויז גייען מיר אונז נישט באלאגערן, און אונז גייען מיר נישט באפאלן דאס, אונז גייען מיר אלע אנדערע א יעדן אויסהרג'נען, די הויז איז secure, אבער לאז נאר די people וואס האבן גע mention ט יעצט דא, נאר זיי קענען זיין אינעווייניג דארטן, הא אנחנו עולים בארעא. אונז ווען צו מיר אריינקומען דא אין לאנד, ית תורא דחוט זהוריתא, דער רויטן פאדעם דא, תקטרי, תקטרי איז תקשרי, די ט' איז א שין אויכעט, תקטרי זאל מען אנבינדן בחרקא דשלשתנא בה, אין דעם פענסטער וואס אונז האבן אראפגע שלשתנא וואס האבן זיך אראפגעקייטלט דא, וית אביך וית אמך, דיין טאטע און דיין מאמע, וית אחיך און דיין געשוויסטער, וית כל בית אביך, תכנישון, זאלט איר צוזאמזאמלען לבתך לביתא צוזאמען מיט דיר אין דעם הויז. והיה כל אשר יצא מדלתי ביתך החוצה, ווער ס'וועט ארויסגיין פון דיין, פון דעם טירן פון דיין הויז אינדרויסן, דמו בראשו. We take no responsibility, the blood is in your head. טאמער גייסטו יעצט, אויב גייסטו יעצט ארויסגיין פון דארטן זאלסטו וויסן, out. יעדער זאל בלייבן אינעווייניג. און טאמער איינער וואקט ארויס פון דארטן, ואנחנו נקיים. אונז זאל מיר זיין ריין מיט דעם, מיינט דאס אז די protection ארבעט נאר טאמער עס בלייבט אינעווייניג דארטן. וכל אשר איתך בבית, און אלע, יעדער וואס וועט זיין מיט דיר אין שטוב, דמו בראשינו, זאל זיין שולד בלוט זיין אויף אונזער קאפ, אם יד תהיה בו. אויב א האנט וועט זיין אויף אים, וואס מיינט זאגן, די עבירה פון זיין טויט זאל חל זיין אויף אונזער קאפ. ס'טייטש אונז נעמען אן די protection וואס אונז זאגן מיר צו אז ס'גייט זיין אויב גייסטו אויספאלגן אלעס. אבער אויב גייט איינער ארויס פון דארטן, דעמאלטס נעמען זיך נישט אן, נעמען זיך, we don't take any responsibility. און די די סימן פון דעם שטריקל, דאס דערמאנט מיך, איך בין אמאל געווען מיט מיין רעבעצן, זעמיר געווען אין א שטאט וואס הייסט Cinque Terre. Cinque Terre איז פינף שטעט אין Italy, איז א גרויסן בארג דארטן, און אונז האבן געהאט פרייטאג צונאכטס אנגעשטעלט א hot plate פאר די עסן און זאכן, but די באבאס פון די הויז האט נישט געוואלט אז מ'זאל לאזן איינגע plug ט א גאנצע נאכט די hot plate, אויף פרייטאג צונאכטס ביז נאכן סעודה מילא, so האב איך געזאגט אז נאכדעם וואס אונז זעמיר שוין פערטיג קענסטו וואס דו ווילסט, קענסט אויס plug ן, קענסט אוועק נעמען, די זאך וועט שוין נישט האבן נאכדעם. Okay, so call מיך, זאגט, call מיך ווען ביסט פערטיג, איך קען דיך נישט call ן, ס'איז שבת. האב איך געזאגט, אה, איך האב א מורא'דיגע עצה, אונז וואוינען מיר דארטן, אראפ די בארג, איז ווען, ווען ביסט שוין פערטיג, אזוי, אויב זע איך אז די האנטוך איז איבערגעלייגט אויפן, אויפן porch, העל איך וויסן אז ס'איז שוין פערטיג, עטס דארפט שוין נישט האבן, אדער פארקערט אויב ס'ליגט שוין נישט דארט, איך געדענק שוין נישט וואס די סימן איז געווען, אבער פון דערווייטנס האבן זיי געזען דארטן אז די האנטוך לינקס, זייער אסאך steps געווען ארויפצוקומען דארטן. אויב זע איך אז די האנטוך איז איבערגעבויגן, ווייס איך אז איך קען שוין קומען אויס plug ן אדער פארקערט, אדער עס איז שוין אראפגענומען ווייס איך, איך געדענק נישט וואס די סימן איז געווען, but די סימן איז געווען אז עס האט געדארפט הענגען אראפנעמען, פון דערווייטנס קען מען זען, דאס איז געווען די אמאליגע signs to know וואס מען דארף טון next. זאגט ער, ויהי כל דיפוק בר מדשאי ביתך לברא, יעדער איינער וואס וועט ארויסגיין פון די טירן פון דיין הויז אינדרויסן, חובת קטולי ברישיה, איז זיין טויט אין זיין קאפ, ואנחנו זכאין און אונז זעמיר ריין. וכל דאיהו עמך בביתא ווער ס'איז אין דיין הויז, חובת קטולי ברישיה דעמאלטס איז protected ביי אונזער guarantee, אם יד אנוש תהא ביה, אויב איינער עט זיין די האנט, עט זיין די אונזער די טויט אויף אונז, we take our responsibility. ואם תגידי את דברינו זה, אויב איר גייט יעצט פארציילן און איבערזאגן פאר איינעם די רייד וואס אונז האבן אפגעמאכט יעצט, דעמאלטס, again, והיינו נקיים משבועתך אשר השבעתנו, אויב דו וועסט אויסזאגן דאס פאר איינעם, וועט מען זיין ריין פון דיין שבועה וואס דו האסט אונז באשוואוירן. ואם תכוון ית פתגמא דין, אויב וועסטו פארציילן פאר איינעם דאס, און נהיה זכאים ממסיך דקיימא עלם, וועט מען אונז זיין פריי פון דער שבועה וואס דו האסט אונז באשוואוירן. ותאמר, האט זי געזאגט, check, sign, כדבריכם כן הוא, אזוי ווי עטס האטס געזאגט, אזוי טו איך, I agree, I, וויאזוי זאגט מען, כ'בין דעריקט אויף די, I promise I read all the, I accept all the terms and agreements, גרעסטע ליגנט וואס א מענטש האט אמאל געזאגט, קיינער האט נאך קיינמאל נישט געליינט די אלע זאכן, לאנגע 12 pages, I accept, I read all this. so ער האט געזאגט, זי האט געזאגט ותאמר כדבריכם כן הוא, נישט געווען קיין לאנגע צעטלעך, קיין לאנגע pages, straight up, טוסט דאס און דאס ביסטו clean און גוט, אויב נישט, out. אזוי ווי ער האט עס געזאגט, אזוי ווי דו זאגסט כן הוא, אזוי וועט זיין. ותשלחם, און זי האט זיי פארשיקט, וילכו, און זיי זענען געגאנגען, און ווען עס איז געקומען די צייט, אזוי ווי צו מיר זען ווייטער, איז ותקשור את תקוות השני בחלון, איז זי געגאנגען און זי האט אנגעבינדן דעם רויטן פאנעם דארטן אויף די ביים פענסטער, און און אזוי איז טאקע געווען טאקע, לאמיר זען ווי מארגן, ווי ווייט גייט מען עס גיין מארגן. דאס וועט מען שוין זען מארגן, יא. פארזעצונג אם ירצה השם מארגן. זאגט די הייליגע תהילים, תהילים גייען ווייטער לערנען קאפיטל צדיק פון תפילה למשה, איש האלקים, און דארטן רעדט מען זיך אויס דארטן אז מען זאל זיך תשובה, מען זאל זיך אויפוועקן פאר תשובה צו טון ווען עס קומט די עלטערע יארן, because ווייל די כוחות לאזן זיך שוין אויס, און ס'פאלט א שרעק וועגן די זינד, א מענטש גייט זיך הייבן אן צו טראכטן, מ'גייט אוי רבונו של עולם, כ'האב דאך אזויפיל געזינדיגט און איך ווייס אז זינד ברענגט נאר negativity, ברענגט, ס'ברענגט שטראפן און די אלע זאכן, און יארן לויפן שנעל, tick tock tick tock ס'לויפט שנעל דורך דורך, און במילא דארף מען אריינכאפן צו טון די עבודות. כי כלינו באפיך, ווייל מיר ווערן פארלענדעט באפיך מיט דיין צארן און בחמתך נבהלנו, און פאר דיין גרימצארן זענען מיר דערשראקן. שת ונתנו, שת ונתנו לך, האסט געשטעלט אונזערע עוונות קעגן דיך על ימינו, למאור פניך, על ימינו זאגט רשי, אונזערע יונגע יארן, אונזערע עבירות פון די יונגע יארן, אדער דאס איז א עלם, א עלם איז א עלם, א עלם איז א יונגע א יונגע מענטש, דער רד"ק זאגט הנעלם מיר זענען שוין פארהוילן פון אונז, אונז האבן שוין פארגעסן אלע עבירות וואס האבן געטון אמאל, אבער פאר דיך, למאור פניך, פאר דיין פנים ליגט עס נאך אלץ, און כ'האב מורא, איך הייב אן צו האבן א פחד, וואס איז אלע מיינע עבירות און אלע מיינע זינד, האב איך אמאל תשובה טון פון דעם? פארוואס כי כל ימינו פנו בעוונותיך, ווייל אלע אונזערע טעג קערן זיך אזוי שנעל אוועק מיט דיין צארן, כלינו שנינו, אונזערע יארן לאזן זיך אזוי שנעל אויס, כמו הגה, אזוי ווי מ'זאגט א ווארט, היינטיגע צייטן ווען דו ציילסט א memory, ס'איז אזוי, קענסט פארציילן 20 יאר א מענטש'נס גאנצע לעבן אין 10 מינוט, ס'ווערט נאר הגה, אזוי ווי א שנעלע רייד, אזוי שנעל לויפט דורך די יארן, ימי שנותינו בהם שבעים שנה, אונזערע טעג, אונזערע יארן זענען אינגאנצן 70 יאר, ואם גבורות, און שוין שטארק יענער, ער מאכט שוין מער, איז שמונים שנה איז 80 יאר, און ורובם, און די רוב פון זיי איז, עמל ואון, פלאג מיט צרות, כי גז חיש ונעיפה, ס'גייט שנעל אוועק, ונעיפה, און ס'פליעט אזוי אוועק, מען ווערט מיד און מען שטארבט אפ. מי יודע עוז אפיך, ווער קען דען וויסן די שטארקייט פון דיין צארן וכי יראתך וברתך, און אזוי ווי דו די אייבערשטער, דו האסט, אזוי ווי די מורא וואס אונז האבן פאר דיך, אזוי שנעל מען קען באשטראפט ווערן אויף אלע די זינדיגע מענטשן קענען באשטראפט ווערן. למנות ימינו כן הודע, וועגן דעם בעטן מיר דיר אז צו די צאל פון אונזערע יארן אזוי זאל אונז לאזן וויסן, אונז זאל מען כאטשיג וויסן וואס דאס מיינט אונזערע טעג, זאל מען קענען אויסנוצן אונזערע טעג, און זאל מען קענען לעבן ונביא לבב חכמה, ס'זאל אפאר פשטים פון די נביא לבב חכמה, אין די צייט וואס מען וועט לעבן לאנג וועט מען קענען ברענגען א לבב חכמה, א פארשטאנדיגע הארץ און ניט אויסנוצן די יארן, אדער אנדערע פשט ונביא, אזוי ווי עס איז מאכן אזוי ווי איינער וואס ווייסט פארדעם, אז צו מיר וויסן פארדעם אז אונז האבן מיר אזויפיל און אזויפיל יארן, קען מען עס אויסנוצן, אז איינער זאגט today is your last day, tomorrow is finished, איז וויאזוי נוצט עס אויס יעצט? ס'דא א מעשה פון די הייליגע ר' באבובער רב, ר' שלמה באבובער, מיט זיין זון ר' נפתל'טשע זענען געווען ביי די נאציס, האט מען זיי געפאקט, מ'האט זיי געארעסטעט, און מ'האט געזאגט מארגן גייט מען אייך הרג'נען, און ער האט געזאגט פאר זיין זון, דו ווייסט אז מ'גייט אונז הרג'נען, מארגן גייען מיר אונז מקיים זיין א מורא'דיגע מצוה פון קידוש השם, א מצוה וואס נישט יעדער איז זוכה צו מקיים זיין, און וואס טוט מען ביי א מצוה? וואס טוט מען ווען מען נעמט ארויס א ספר תורה? מען טאנצט, וואס טוט מען ביי א מצוה? מען טאנצט, מען פריידט זיך, לאמיר זיך פרייען יעצט, ס'טייטש א מענטש קען, ער ווייסט וואס זיין לעצטע מינוט איז, how you wanna deal with it, זיצן און וויינען, און זיך פרייען, און וואס טאנצן און דינען דעם אייבערשטן. so דער אייבערשטער, ווען זאגט מען אונז למנות ימינו כן הודע, פארצייל אונז אונזערע טעג, און זאג אונז אז וויפיל טעג אונז האבן נאך, אונז זאל מען אריינכאפן, און זאל מען טון די עבודה ווי עס דארף צו זיין. ס'דא נאך אסאך פשטים פון דעם. זאגט די הייליגע משנה, משניות סנהדרין, פרק ז', משנה א'. אונז האבן גערעדט פאריגע וואך, באקומען feedback, very gory details די סקילה. I know. סקילה, שריפה, הרג, חנק, קיינער פון דעם איז נישט קיין געשמאקע זאך. און דאס איז איינע פון די סיבות פארוואס מיר לערנען דאס, כדי מען זאל קענען כאפן א שטיקל התעוררות און זאגן, איך וויל נישט טון די אלע זאכן וואס ברענגט צו די סקילה, שריפה, הרג, חנק, אפילו עס איז נישט דא היינט דאס קיין סנהדרין וואס זאל קענען enforce ן דאס, but ס'פארציילט כאטשיג ווי שרעקליך ס'איז אזא מין זאך אז מ'האט אזאנס געטון, אויב מ'האט עס געטון אנקומען צו אזא מין פלאץ, וויאזוי וויאזוי מ'האט פאר'משפט, so זאל מען כאטשיג וויסן די harshness פון אזא זאך. יעצט גייט ער אויסרעכענען דא אזוי, משנה א', ארבע מיתות נמסרו לבית דין, פיר מיני מיתות האט מען איבערגעגעבן פאר בית דין אז זיי זאלן פאראורטיילן משפט'ן פאר'משפט'ן מענטשן, סקילה, שריפה, הרג וחנק, ס'איז לויט די הארבקייט פון דעם, סקילה איז די הארבסטע, אזוי די תנא קמא, שריפה איז די second in command, הרג איז, שריפה איז פארברענען, הרג איז אראפ מיטן קאפ, און חנק איז choke. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט אז ס'איז אביסל אנדערע, שריפה איז די הארבסטע, נאכדעם קומט סקילה, און נאכדעם חנק, און נאכדעם הרג. עס זאגט די משנה זו מצוות הנסקלין, ביז יעצט האט מען געענדיגט פארציילן די מצוה פון סקילה וויאזוי עס האט געארבעט, געדענקסט פאריגע וואך וויאזוי מען האט עס פארציילט, און וויאזוי מען האט אראפגעשטויסן פון א צוויי שטאק, און מען האט געשטאנען יד יד בראשונה, בקיצור. יעצט גייען מיר זען מצוות הנשרפין, משנה ב', די מצוה פון שריפה, וויאזוי איז צוגעקומען דאס? היו משקעין אותו בזבל, מען האט גענומען די פאר'משפט'ן, און פארשטייט זיך מען האט שוין גערעדט פאריגע וואך אז מען האט נישט סתם אזוי פאר'משפט, מען האט געווארט און מען האט געהאפט, מען פראבירט אלע מיני אופנים צו קענען try ען צו טרעפן א פארטייטונגסקייט אז מען זאל קענען טרעפן א non guilty verdict אז די מענטש זאל קענען גיין פריי, אבער דא רעדט מען אז טאמער מען האט שוין געטראפן אז ס'איז נאר guilty guilty און מען דארף עס טון, דעמאלטס וואס האט מען געטון אזוי האט מען פארציילט די משנה אז די תורה האט נישט געוואלט מצער זיין אפילו א פאר'משפט'ער וואס האט געזינדיגט, האט דער אייבערשטער נישט געוואלט לייגן קיין עקסטערע צער, דער אייבערשטער האט געוואלט ס'זאל זיין די most least painful death און די quickest death אז ס'זאל זיין ס'זאל נישט דארפן צוקומען מיט קיין torture און קיין pain. so וואס האט מען געטון? משקעין אותו בזבל, מ'האט זיי אריינגעלייגט די פיס אין מיסט אזוי אין א אין א אין אזא מיסט בארג אזוי ווי אין א gravel דאס אז די פיס זאל זיך נישט וואקלען זאל נישט דאס, עד ארכובותיו ביז זיינע קניען, ונותנין סודר קשה לתוך הרקה, מ'האט גענומען א ווייכע א ווייכע טיכל און ארום גענומען מיט א הארטע טיכל ארום דעם, וכורך על צווארו, און מ'האט עס ארום געבינדן אויף זיין האלז, זה מושך אצלו, איינס האט איינס האט געשלעפט איין איין עדות האט געציט איין עק טיכל אזוי די זייט, וזה מושך אצלו און די אנדערע האט געציט די אנדערע זייט, עד שפותח את פיו, ווילאנג מען האט געעפנט, ער האט געעפנט, דער פאר'משפט האט געעפנט זיין מויל, און ווייל דאס איז געווען וויבאלד מען גייט אריינלייגן א הייסע בליי אין זיין מויל, האט מען האט מען זיך כאילו אריינגעבינדן אין זיין פיס אין די מיסט, אז ס'זאל זיך נישט וואקלען אהין און אהער, און ס'זאל ארויפפאלן די בליי אויף זיין body, און ער זאל האבן א burn אויף זיין body, און ער זאל האבן pain פאר ער שטארבט. so האט מען עס געמאכט די שנעלסטע, מען האט געעפנט זיין מויל, מען האט געעפנט די מויל און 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 איינמאל די מויל איז געווען אפן, און מדליק את הפתילה, מען האט אנגעצינדן און געמאכט גאר הייס די בליי, וזורק לתוך פיו, און מען געבט זיך א ווארף אריין די הייסע בליי אריין אין זיין מויל, ויורדת לתוך מעיו, עס גייט אראפ גלייך אין זיין געדערעם, וחומרת את בני מעיו, עס פארברענט זיינע געדערעם, און בום, און ער איז out. רבי יהודה, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אם אף הוא אם מת בידם, אויב ער וואלט דורך דערדריקן די האלז געשטארבן אונטער זיין הענט, לא היה מקיים בו מצות שריפה, איז דאך עס נישט מצות שריפה דאס, שריפה מיינט פארברענען, אז דו choke סט אים איז דאך צוריק חנק. אלא ער געהאלטן אנדערש, פותחין את פיו בצבת, מיט א צווענגל, ער האט גענומען א עפן אויף, עפן אויף אביסל שמעלער, אביסל העכער, אזוי ווי די dentist, אביסל אביסל גרעסער, אביסל, געדענקסט דעם אביסל א. עס איז שווער, אביסל אביסל גרעסער. און מען עפנט זיין מויל שלא בטובתו, קעגן זיין ווילן, ער וויל דאך נישט, אזוי ווי די dentist ממש. מען לייגט אריין אזא א צווענגל אזוי אריין, און מדליק את הפתילה, מען מאכט קאכעדיגערהייט דעם בליי, זשופ, וזורק לתוך פיו, מען ווארפט עס אריין אין זיין מויל, ויורדת לתוך מעיו, ס'גייט אראפ אין זיין געדערים וחומרת את בני מעיו, אוי, און out. אמר רבי אליעזר בן צדוק, מעשה, ס'איז דאך געווען א מעשה וואס ווערט מיר דערמאנט פארציילט אז ס'איז געווען א בת כהן אחת שזנתה, ס'איז געווען א טאכטער פון א כהן וואס איז געווען א אשת איש, זי האט מזנה געווען, און ס'איז געווען די הלכה מ'דארף איר פארברענען, און וואס פארציילט מען דארט די גמרא אז והקפיאו, די משנה פארציילט, והקפיאו חבלי זמורות, מ'האט ארום געלייגט בינטעלעך פון צווייגן און מ'האט זיי אנגעצינדן געהעריג אזוי ווי א bonfire, און ושרפוה מ'האט זיי פארברענט דא. זעט מען דאך פון די מעשה אז מ'האט נישט אריינגעלייגט קיין בליי, נישט קיין שום מ'האט עס אנגעהויבן צו פארברענט. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו רבי אליעזר בן צדוק, דו ווייסט פארוואס? טאקע מפני שלא היה בית דין של אותה שעה בקי. יענע צייטן איז געווען corruption, און דער בית דין איז געווען א בית דין פון צדוקים, און די צדוקים האבן געהאלטן אז וואס זאל מען דארף עס, אזוי ווי די תורה שטייט פארברענען, דאס איז א פייער אריינגעווארפן פארברענען. אבער די חכמים האבן אלעס אויסגעלערנט פון פון די תורה פון פון די חכמים האבן געהאט אריינגעטייטשט אין פסוקים און זיי האבן פארשטאנען אזוי ווי נדב ואביהוא זענען נישט געווארן פארברענט נאר פון אינעווייניג האבן זיי געהאלטן אז שריפה מיינט אויך דאס אז נאר פארברענט פון אינעווייניג און די body outside האט מען נישט פארברענט דאס הייסט שריפת נשמה וגוף קיים אבער די צדוקים האבן געטייטשט שריפה מיינט plain שריפה פארברענט ס'איז דא א מעטש און יאללה barbecue. משנה ג', מצות הנהרגים, ס'איז די דין פון די פון די פון אפהאקן די קאפ, הרג איז אראפהאקן די קאפ, היו מתיזין את ראשו, שיפ, מ'האט אראפגעהאקט די קאפ בסייף מיט א שווערד, כדרך של המלכות עושה, אזוי ווי די קעניגרייך האט געטון, אראפ מיטן קאפ, שיפ, רבי יהודה אומר, נבהל הוא זה, ס'איז א בזיון אז מ'הרג'ט איינעם שטייעדיגעהייט און די קאפ פאלט אראפ, אראפ. אלא, מניחין את ראשו, מען לייגט אראפ זיין קאפ על הסדין אויפן קלאץ אזוי, וקוצץ בקופיץ, און מען געבט א האק איבער מיט א האק מעסער אזוי, אזוי ווי א butcher. טשופ. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט, אין מיתה מנוולת מזו, דאס איז נאך אסאך ערגער, מאכסט אים ווי א ווי א ווי א ווי א chicken ווי א מאכסט אים ווי א animal. האט די די גמרא זאגט אז רבי יהודה האט נישט געמיינט צו זאגן איך ווייס אז מיתה מנוולת איז דאס, but יענעם וועג אראפ מיט א שווערד אין קאפ איז געווען א גוי'אישע וועג, און שטייט בחוקותיהם לא תלכו, גיי נישט אין זייערע וועגן. מצוות הנחנקים, די מצוה פון די דין פון דערשטיקט ווערן פון די חניקה, היו משקעין אותו בזבל, די זעלבע ווי בשריפה, מען האט אריינגעשטעקט זיין פיס אין די מיסט עד ארכבותיו ביז זיינע קניען, ונותנין סודר קשה לתוך הרכה, מען האט געלייגט א הארטע טיכל אין א ווייכן טיכל, וכורך את צווארו, מען האט ארום געוויקלט זיין האלז, זה מושך אצלו, א tie, מ'האט גענומען א tie, א necktie, א necktie, און ער האט געהאנגען, איין איידער איז געהאנגען די זייט, וזה מושך, איינער האט געשלעפט די זייט, וזה מושך אצלו, עד שנפשו יצאה, took him out. איך הער נישט, איך הער נישט, finish. Very gory, הא? משנה ד'. אלו הן נסקלין, אויף וועם האט זיך געקומען סקילה? הבא על האם, איינער וואס האט מזנה געווען מיט זיין מאמע, ועל אשת האב, אדער זיין טאטע'ס ווייב ווען זיי זענען חתונה געהאט, ועל הכלה, אדער אויף זיין שניר, ועל הזכר, ועל הבהמה, והאשה המביאה את הבהמה, אדער א פרוי וואס ברענגט א בהמה אויף זיך, והמגדף, איינער וואס באשעלט דעם אייבערשטן, והעובד עבודה זרה, איינער וואס דינט עבודה זרה, והנותן מזרעו למולך, דער וואס געבט אוועק פון זיינע קינדער צו די עבודה זרה וואס הייסט מולך, דורך דעם וואס מ'איז אדורכגעפירט דורך א פייער, און בעל אוב וידעוני, דאס מאכט כישוף דורך טויטע, אדער ער זאגט נביאות מיט עפעס א ביינדל וואס הייסט ידעוני. והמחלל את השבת, איינער וואס איז מחלל שבת, והמקלל אביו ואמו, איינער וואס שעלט זיין טאטע אדער זיין מאמע, והבא על נערה מאורסה, איינער וואס איז בא אויף א נערה, מאורסה מיינט צו זאגן א מיידל וואס האט, וואס איר חתן האט איר שוין מקדש געווען, אבער נאכנישט חתונה געהאט מיט איר, והמסית המדיח, איינער וואס רעדט איין אפאר מענטשן צו דינען עבודה זרה, המדיח מיינט צו זאגן ער רעדט איין א גאנצע שטאט מענטשן צו דינען עבודה זרה, והמכשף, און איינער וואס טוט כישוף, ובן סורר ומורה, א זון וואס ווידערשפעניגט זיין טאטע און זיין מאמע, די משנה גייט שוין באלד אלעס אויסרעכענען אלע די עבירות אזוי ווי עס שטייט יעצט דא. הבא על האם מיינט חייב עליה איז ער חייב צוויי זאכן, איינס משום אם, וועגן די עבירה מ'טאר נישט וואוינען מיט א מאמע, און אויך משום אשת אב, זי איז דאך א אשת איש אויך. רבי יהודה אומר אינו חייב אלא משום האם בלבד, נאר וועגן די מאמע, אבער נישט וועגן אשת אב. הבא על אשת אב, איינער וואס וואס איז וואס גייט מיט א שטיף מאמע, דאס הייסט די טאטע לעבט נאך און האט איר נישט גע'גט, חייב עליה משום אשת אב, אויך וועגן אשת איש, משום אשת איש, סיי וועגן אשת אב און אויך וועגן אשת איש. בין בחיי אביו, סיי אויב זיין טאטע לעבט, בין לאחר מיתת אביו, סיי נאך זיין טאטע'ס טויט, בין מן האירוסין, סיי ווען די טאטע האט געהאט נאר מקדש געווען, בין בנישואין, סיי מ'האט שוין יא חתונה געהאט. הבא על כלתו, איינער איז בא אויף זיין שניר, זיין זון לעבט און האט איר נישט גע'גט, חייב עליהן אויך וועגן צוויי עבירות, איינס משום כלתו, איז איינס עבירה, און משום אשת איש, ווייל זי אשת איש. בין בחיי בנו, סיי ווען זיין טאטע, זיין זון לעבט, בין לאחר מיתת בנו, בין מן האירוסין, בין מן הנישואין. הבא על הזכר ועל הבהמה, והאשה המביאה את הבהמה און א פרוי וואס איז אויף ברענגט א בהמה, די אלע דארף מען פארשטיין אם אדם חטא אויב דער מענטש האט געזינדיגט בהמה מה חטאת. די בהמה פרעגט זיך פארוואס דארף מען די בהמה פארשטיינערן? מילא דער מענטש האט געזינדיגט מיט די בהמה, די בהמה איז דאך א innocent victim דא, ער איז דאך א בהמה, וואס וואס פארוואס דארף מען איר הרג'נען? אלא לפי שבאת לאדם תקלה על ידה, ווייל דער מענטש איז דורך איר געשטרויכלט געווארן מיט עבירה, לפיכך מנקתו תסכל, זאל מען אים אויך פארשטיינערן. דבר אחר נאך פשט, שלא תהא בהמה עוברת בשוק, ויאמרו זו שנסכל פלוני על ידה, ווייל די תורה שוינט דער מענטש זאל נישט ווערן פארשעמט, כאטש ער האט געדארפט געהארגעט ווערן, דארף מען אים נישט גיין בארעדן יעצט, און מ'וועט גיין אה וועלכע אקס דאס איז, דער איז די אקס וואס איז געווען דאס איז יענעם יענעמ'ס עקס, דער וואס מ'האט געהארגעט וועגן וועגן דאס איז די בהמה געווען דאס, so מ'וועט פארשעמען ווייטער נאכאמאל די נפטר, די פארשטיינערטן, האט ער האט שוין באקומען זיין שטראף מיט א פארשטיינערט זיפ. משנה ה. המגדף. המגדף מיינט צו זאגן איינער וואס איז שעלט איינער אינו חייב עד שיפרש את השם. ער ווען ער זאגט ארויס דעם אייבערשטנ'ס נאמען דעמאלטס. אמר רבי יהושע בן קרחה, בכל יום דנין את העדים בכינוי. יעדן טאג, עס מיינט די גאנצע צייט וואס בית דין האט אויסגעפארשט די עדות פון המגדף, האט מען אויסגעפרעגט די עדות בכינוי מיט א צונאמען, ווייל די עדות האט נישט געטארט דערמאנען די אייבערשטנ'ס נאמען ווען זיי האבן איבערגעגעבן וויאזוי די מגדף האט געשאלטן, פרעגט וויאזוי האט ער געשאלטן, יא? נאר זיי האבן דערמאנט אזא צונאמען, וואסערע צונאמען? ער האט געזאגט יכה יוסי את יוסי, יוסי זאל שלאגן יוסי, ווער איז יוסי? כאילו ער האט געוואלט זאגן אזוי ווי אויב די מגדף האט געזאגט די אייבערשטער זאל שלאגן די אייבערשטער, האט די עדות ביים אויספרעגן פון בית דין געזאגט אז ער האט געזאגט יוסי זאל שלאגן יוסי, פארוואס? ווי קומט אריין יוסי? ווייל די אייבערשטער'ס נאמען האט פיר אותיות, י' ק' ו' ק' אדער אלע ד' און י', יא? און יוסי איז אויך פיר אותיות, י' ו' ס' י', און י' ו' ס' י' איז די גמטריא פון די נאמען אלוקים. וועגן דעם האט מען גענומען די ווארט יוסי און מען האט עס גענוצט אלס דעם. נגמר הדין, ווען די משפט האט זיך געענדיגט, לא הרגום בכינוי, האט מען דעם אנגעקלאגטן נישט געהארגעט מיט א צונאמען, אלא מוציאין את כל האדם לחוץ, מען האט געהייסן אלע מענטשן ארויסגיין, כדי זיי זאלן נישט הערן ווי די עדות חזר'ט איבער די קללה אויף די אייבערשטער מיט'ן אייבערשטנ'ס נאמען, ושואלים את הגדול בשבהם, און בית דין האט געפרעגט דער עלטסטער פון זיי, ואומרים לו, און זיי זאגן צו אים, אמור מה ששמעת בפירוש, זאג בפירוש ארויס וואס דו האסט געהערט, והוא אומר, און ער זאגט, און דא האט די עדות ארויסגעזאגט בפירוש די קללה מיט די אייבערשטנ'ס נאמען, והדיינים עומדים על רגליהם, און די דיינים שטייען אויף זייערע פיס, זיי זיצן נישט ווען זיי הערן דערמאנט די אייבערשטנ'ס נאמען, און אזוי ווי זיי הערן דעם נאמען וואס מען זאגט די אייבערשטנ'ס נאמען מיט א קללה, וקורעים, זיי רייסן קריעה אויף זייערע מלבושים, און ולא מאחין, זיי טארן קיינמאל נישט פארנייען די ריס. והשני אומר, און די אנדערע עדות זאגט אפילו נישט איבער די זעלבע זאך, ער זאגט נאר what he said, what he, ווייסט וואס? what he said, אף אני כמוהו, איך האב אויך געהערט פונקטליך אזוי ווי ער האט געזאגט. והשלישי אומר, דער דריטער עדות זאגט, אף אני כמוהו אויך, מען זאגט נישט איבער נאכאמאל אזא זאך. זאג אפילו נישט, זאג אפילו נישט, שוין געהערט. משנה ו', העובד עבודה זרה, אויב איינער דינט עבודה זרה קומט אים סקילה. דאס איז אחד העובד סיי דער וואס דינט עס, אחד הזובח סיי וואס ער שעכט, אחד המקטר איז איינער וואס מאכט א קטורת, ואחד המנסך איינער וואס גיסט וויין, ואחד המשתחווה איינער וואס בוקט זיך, אחד המקבל עליו לאלוה איינער וואס נעמט ארויף אויף זיך פאר א גאט, והאומר לו אלי אתה דו ביסט מיין גאט. אבל המגפף, אבער ווער ס'נעמט ארום. ווער עס נעמט ארום, ער נעמט ארום די עבודה זרה, מנשק, ער קישט ומחבק, ווער קערט אויס די שמוץ פאר די עבודה זרה, והמרביץ, ווער פארשפריצט מיט וואסער, והמרחיץ, און דער וואס וואשט עס אפ, והסך, ווער פארשמירט עס מיט אויל, והמלבש טוט עס אן, המנעל טוט אן שיך, עובר בלא תעשה, עובר בלא תעשה, אבער עס קומט נישט קיין טויט שטראף דורך סקילה. הנודר בשמו, דער וואס טוט א נדר אין זיין נאמען, די עבודה זרה'ס נאמען, והמקיים בשמו, דער וואס שווערט אין זיין נאמען, עובר בלא תעשה. הפוער עצמו לבעל פעור, ער טוט די עבודה זרה פון בעל פעור, דורך דעם איז ער פוער זיך, זו עבודתו, דאס איז דאך זיין אפגאט. הזורק אבן, דער וואס ווארפט א שטיין למרקוליס, מרקוליס איז געווען א עבודה זרה, וואס איז געווען צוויי שטיינער, און אין top איז געווען נאך איינס, מען פלעגט ווארפן אויף דעם, זו עבודתו, דאס איז געווען די וועג וויאזוי מען האט עס געטון. משנה ז', הנותן בזרעו למולך, איינער געבט אוועק איינע פון זיינע קינדער צום מולך, מולך איז געווען א אפגאט, אינו חייב עד שימסור למולך ביז ער וועט עס איבערגעבן צום מולך, ויעבור באש, און וועט אים דורכפירן אין פייער. מסר למולך, אויב ער האט עס איבערגעגעבן צום מולך ולא יעבור באש, אבער מען האט עס נישט אדורכגעפירט אין פייער, אדער העבר באש ולא מסר למלך, אינו חייב, איז ער נישט חייב סקילה עד שימסור למולך, ביז ער געבט עס איבער צום מולך ויעבור באש, דאס איז די וועג וויאזוי מען טוט עבודה זרה. בעל אוב זה פיתום. דער דער מכשף דער מכשף דורך טויטע מיינט מען דעם וואס הייסט דער מכשף וואס הייסט פיתום, המדבר משחיו, ער מאכט אז טויטע זאלן רעדן דורך זיין ארעם. ס'איז דא א מעשה אין שמואל וועגן די בעלת אוב, ער האט ארויפגעברענגט שמואל הנביא וועלכער איז שוין געווען געשטארבן, ער זאל זאגן נביאות צו שאול המלך. זעהן מיר די בעל אוב איז א מכשף ער ברענגט ארויף טויטע מענטשן און לאזט זיי זאגן נביאות וועגן די future. וידעוני איז א מכשף מיט די ביינדל פון די ידעוני. ידעוני די גמרא האט שוין אמאל גערעדט פון דעם, דאס איז א animal וואס איז connected מיט זיין cord פון זיין זיין cord פון זיין center איז connected צו די ערד, און עס איז א dangerous זאך, ווי אונז האבן גערעדט וועגן דעם אמאל. זה מדבר בפיו, דער וואס רעדט מיט זיין מויל, ער לייגט אריין די ביינדל אין מויל, ער זאגט נביאות. די גמרא זאגט ידעוני הייסט ידיעה, וואס הייסט ידיעה, זעט אויס ווי א מענטש און זי וואקסט אין פעלד און איז connected צו די ערד, הרי אלו בסקילה, דער מכשף קומט סקילה והנשאל בהם, דער וואס פרעגט ביי זיי באזהרה איז עובר אויף א לאו. וואס שטייט אל תפנו אל האבות ואל הידעונים. משנה ח', המחלל את השבת, איינער איז מחלל שבת בדבר שיכאב אים אז זיינע כרת, פאר זאכן וואס קומט אים אויף אים במזיד קומט כרת, ועל שגגת חטאת, און אויף שגגה קומט חטאת. המקלל אביו ואמו, איינער וואס שעלט זיין טאטע אדער מאמע, אינו חייב עד שיקללם בשם, אויב ער שעלט זיי מיטן אייבערשטנ'ס נאמען. קיללם בכינוי, אויב זיי געשאלטן מיט א צונאמען פונעם אייבערשטן, ר' מאיר מחייב וחכמים פטרין. משנה ט', הבא על נערה מאורסה, אינו חייב עד שתהא נערה בתולה מאורסה, אויב איז שוין א מיידל פון 12 יאר א בתולה אדער ארוסה, וואס די חתן האט מקדש געווען אבער נאכנישט חתונה געהאט מיט איר, והיא בבית אביה און זי איז נאך אין איר טאטע'ס הויז. אבער ובאו עליה שניים, אויב זענען געקומען אויף איר צוויי מענטשן, הראשון בסקילה, די ערשטע קומט סקילה, והשני בחנק. משנה י', המסית, איינער וואס וואס רעדט צו אפאר מענטשן צו דינען עבודה זרה, זה הדיוט שהסית, דאס הייסט נאר א פשוט'ע מענטש האט צוגערעדט, והמסית ההדיוט, איינער וואס רעדט צו א פשוט'ע מענטש, אמר לו יש גר במקום פלוני, המסית מיינט צו זאגן, ער הייבט אן צו זאגן, וואו ס'איז דא א אפגאט אויף יענע ארט, כך אוכלת, אזוי עסט ער, כך שותה, אזוי טרינקט ער, כך מטיבה, אזוי טוט ער גוטס פאר מענטשן, כך מריע, אזוי טוט ער שלעכטס פאר מענטשן, ער פרובירט אים אנצורעדן און דאס הייסט מסית. כל חייבי מיתה שבתורה, אלע וואס טוען עבירה וועלכע עס קומט לויט תורה מיתה, אין מחמינין עליהם, שטעלט מען נישט אונטער און באהעלט ער נישט עדות אויף זיי חוץ מזו, אויסער פון די עבירה פון צורעדן צו דינען עבודה זרה. למשל ווען מען ווערט געוואר אז איינער איז מחלל שבת, ער טוט א מלאכה אין שבת נאר ער באהאלט זיך דערמיט, ער טוט עס נישט פאר עדות, פאר עדות זאל מען נישט קענען באשטראפן, פארשטעקט מען נישט מענטשן אין א באהאלטעניש כדי זיי זאלן זען ווי ער איז מחלל שבת, נאר פארקערט, די עדות טארן נישט זיין אין באהעלטעניש און דער מחלל שבת דארף זיי זען, מען דארף אים ווארענען, אבער ביי מסית שטעלט מען יא אונטער עדות באהאלטענערהייט, ווייל א מסית דארף מען נישט ווארענען, און אויב ס'איז דא עדות אפילו זיי האבן נישט געווארנט איז ער חייב סקילה. אמר לשניים, אויב דער מסית האט געזאגט צו צוויי מענטשן והן עדיו, און זיי זענען זיי זענען עדות אפילו זיי ווארענען נישט, מביאין אותו לבית דין וסוקלין אותו. אמר לאחד, אויב א מסית האט געזאגט נאר פאר איין מענטש, הוא אומר יש לי חברים רוצים בכך, זאל דער מענטש אים זאגן איך האב חברים וואס ווילן עס אויכעט, דינען עבודה זרה און רעדן צו זיי, אם היה ערום, אויב דער מסית איז קלוג ואינו יכול לדבר בפניהם, ער זאגט איך קען נישט רעדן פאר זיי, מחמינין לו עדים, שטעלט מען אונטער עדות באהאלטן אחורי הגדר אונטער די gate, והוא אומר לו אמור מה שאמרת לי ביחוד, זאג מיר וואס דו האסט געזאגט באהאלטענערהייט צו מיך, והלא אומר לו און ער פארציילט אים, והוא אומר לו און ער זאגט עס איבער, ער ענטפערט צוריק, און ער ענטפערט אים צוריק, היכן נניח את אלקינו שבשמים? וויאזוי קען מען פארלאזן אונזער באשעפער אין הימל? ונלך ונעבוד עצים ואבנים, און גיין דינען העלצער און שטיינער? אם חוזר בו, אויב ער חרטה געהאט דערייז מיט ער זיך גוט און באשטראפט אים נישט. ואם היה כך כוותינו, אזוי דארפן מיר אונז טון, וכך יפה לנו, אזוי איז גוט פאר אונז, ועומדים מאחורי הגדר, טשו! You are exposed. מביאין אותו לבית דין, ברענגט מען צו בית דין, וסוקלין אותו, און פארשטיינערט אים. הוא אומר, איינער זאגט, אעבוד, איך גיי דינען, איך וויל דינען עבודה זרה. אלך ואעבוד, אדער ער זאגט, איך וועל גיין און דינען, נלך, לאמיר גיין און דינען, אזבח, איך וועל שעכטן, אלך, איך וועל גיין, נלך, לאמיר גיין און שעכטן, אקטיר, איך וועל מקריב זיין, אלך ואקטיר, איך וועל גיין און דאווענען, נלך, לאמיר גיין, אנסך, איך וועל גיסן, אלך ונחתה, לאמיר גיין און גיסן, נלך ונסך, לאמיר גיין און גיסן, אשתחוה, איך וועל מיך בוקן, אלך ואשתחוה, איך וועל גיין און בוקן, נלך ונשתחוה, לאמיר גיין און זוקן, המדיח ווער ס'איז א מדיח, זה אומר נלך ונעבוד עבודה זרה, ס'איז נאר דער וואס זאגט לאמיר גיין און דינען די עבודה זרה. משנה י א, המכשף, דער מכשף, העושה מעשה, ווען ער טוט א כישופ'דיגע מעשה, חייב זה חייב, ולא האוחז את עיניהם, אבער איינער מאכט סתם א פארבלענדעניש מיט די אויגן, וואס מיינט צו זאגן, ווי זאגט מען עס אויף ענגליש? א. וויאזוי? אן illusion, יא. איז איז הייסט ער נישט קיין מכשף, עס הייסט plain א magician. רבי עקיבא אומר משום רבי יהושע, שניים לוקטים קישואים. ס'דא צוויי מיני זאכן, צוויי מכשפים רייסן אראפ cucumbers דורך כישוף. אחד לוקט פטור, איינער פון זיי רייסט אראפ איז פטור פון סקילה, ואחד לוקט חייב, איינער איז פשט, העושה מעשה, איינער וואס מאכט א עכטע כישוף איז חייב, האוחז את עיניהם, ער האט נאר אן illusion וויאזוי ער מאכט עס אויסקוקן אזוי, פטור איז ער פטור. זאגט די הייליגע גמרא, סנהדרין דף נ ח עמוד ב', אמר רבי חנינא, האט רבי חנינא געזאגט, העובר כוכבים שהכה את ישראל, א גוי וואס האט געשלאגן א איד חייב מיתה איז ער חייב מיתה שנאמר, ויפן כה וכה ויכה איין איש, ויך את המצרי האט אים געהארגעט. ואמר רבי חנינא, הסוטה לא של ישראל, איינער וואס האט געשלאגן א איד, כאילו סוטה לו של שכינה כאילו ער האט געשלאגן א שכינה, שנאמר מוקש אדם ירה קודש. איך מיין די בן איש חי זאגט אז א אידישע פנים איז א תצורה פון ס'האט די צוויי אידן, די צוויי אויגן זענען א איד, יוד, יוד, קיי, וו, בקיצור וואס איז דא די אות דאס די שם פונעם פונעם פנים אויף אויף א מענטש, און ער כאפט א ווען א ווען א גוי שלאגט א א איד כאילו סוטה לו של שכינה שנאמר מוקש אדם יורה קודש, דערמאנט מיך א מעשה, איך בין אמאל געווען אנגעקומען אויף אויף קיעוו צו גיין אויף אומאן ראש השנה, און כ'האב געהאט דעמאלטס אפגעשמועסט מיט איינעם אז ס'וועט קומען צו מיך א איד פון וואס וואוינט אין אוקריינע מיך אויפצו pick ן מיך נעמען קיין אומאן, און ער האט געהייסן אליהו. און דער אליהו האט מיך געדארפט קומען אויפ pick ן דארטן, און איך שטיי דארטן מיט מיין חבר, אונז האבן געדארפט פארן, אונז האט אפגעשמועסט אונז ווארטן אויף אליהו, meanwhile די אלע taxi drivers קומען צו, טעקסי! טעקסי! אומאן! אומאן! טעקסי! און דער יעדער איינער וואס ווייסט אז די taxis דארטן איז controlled ביי די מאפיא, דאס מיינט צו זאגן יעדער איינער וואס פארט ארויס פון דארטן באקומט, ער דארף בעטן א מינימום פרייז, ער באקומט גארנישט, ער באקומט דארטן אפשר אפאר דאלער, די עיקר געלט גייט ער האט נאר געצאלט פאר די פאר די מאפיא. און דא האב איך זאג איך no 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 I'm waiting for someone waiting און זיי האבן שוין צווישן זיך געזאגט waiting פאר וועם? יעדער איינער מוז דורכגיין די מאפיא. און אינמיטן איינער קומט צו waiting for who? זאג איך my friend אליהו איז coming. שוין איך ווארט און איך ווארט און איך ווארט. אינמיטן זעה איך טוט זיך action. wow וואס גייט פאר? דער חברה מאן דער הויפט מיטן גרויסן רינגל, גרויסע בחור, פראסקעט צאם א איד, און אלע לויפן אהין, אה! און מען הייבט אן צו שרייען דארט, בקיצור, וואס טוט מען אונז דא? איך גיי לויפן צו די פאליס, נישט קיין פאליס, יעדער איז א מאפיא דארט. יענע סעקונדע קומט ארויס פון די airport איינער פון מיינע חברים, פארשטייט מען קען צאם עקיבא בערגמאן, עקיבא בערגמאן איז א הויכע א ריז געווען, הויעך שטארק און ברייט, און ער האט געקענט אוקרייניש זייער גוט, ער האט געוואוינט דארט אין אוקריינע פאר א שטיק צייט, און ער קומט ארויס, און איך זאג עקיבא, יואלי! זאג איך, ס'איז דא דארטן איינער א taxi driver שלאגט צאם א איד, אליהו, ווי? ער גייט אהין צו דארטן, שטאקא סטאטראניעבאזשאזלאטשקא! ער נעמט זיך מאכן קולות, נאר עקיבא איז געווען דער וואס האט גע own ט די מאפיא. ער האט געמאכט זיכער אז ער פלעגט, ער איז געווען, די מאפיא פלעגט ציטערן פאר אים, וואס ער האט געמאכט זיכער אז עטס ווילטס פירן די זאך דא, איך מאך, ס'גייט דורך מיך. ער האט נישט געוואוסט דער גוי אז דער עקיבא גייט אנקומען יעצט. און איך האב נישט געהאט קיין אהנונג וואס גייט דא פאר, ווייל איך קען נישט קיין אוקרייניש. כ'האב נאר אזוי פארשטאנען ער שרייט סטראקעטעסטעסטעקעשעסע קולות געמאכט אויף אים און מענטשן ארום אים און דער האט נאר איין זאך געענטפערט עקיבא עקיבא סטראדיבושעסדאסאטקעדע. דו זאלסט נישט עקיבא, עקיבא, און הייסט אים נעם ארויס דיין בערזל, און קיינער נישט געוואוסט וואס גייט פאר, און דער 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 מאפיא גרויסע דער גרויסע בחור נעמט ארויס זיין בערזל, האט ארויסגענומען א הונדערטער און געגעבן פאר אליהו. א הונדערטער, ווייסט וואס מיינט א הונדערטער אין אוקריינע? especially בימים ההם נאך. א הונדערטער אין אוקריינע איז basically, especially א גוי זאל געבן פאר א איד. און איך גיי, עקיבא, וואס איז דעם, ער זאגט, ער, איך האב אים געזאגט, דו האסט געלייגט א האנט אויף א איד, עס קאסט א הונדערטער. א הונדערטער ביי אים איז א ריזיגע געלט געווען. איך דארף נעמען א הונדערטער און געבן פאר אליהו אפצאל געלט פארן שלאגן א איד. שלאגן מערסט קיינמאל נישט לייגן קיין האנט אויף קיין איד. קולות קולות געמאכט. סרוטקע זלאטקע! סרוטקע זלאטקע מיינט לייגן א האנט. איך יברעי אויף א איד. איך האב אפגעמאכט זיין ווערטער. but ער האט, דעמאלטס האב איך געזען אז שלאגן א איד קאסט געלט. עס נישט touch ן. הערסט? כאפט זיך. שוין. זאגט די פסוק די גמרא ווייטער. מגביה מגביה עבדו שבת סימן. מיר גייען יעצט לערנען דריי subjects, און ער געוואלט מאכן א סימן פאר די notes, האט ער געשריבן די דריי זאכן. אמר ריש לקיש, ריש לקיש זאגט, המגביה ידו אחבירו, איינער הייבט אויף זיין הענט אויף זיין חבר אים צו שלאגן, אף פי שלא הכהו, אפילו האט דער איד נישט געשלאגן, נקרא רשע ווערט ער שוין אנגערופן א ריש שין עין, שנאמר ויאמר לרשע, ער זאגט צו די רשע למה תכה רעך פארוואס שלאגסטו דיין חבר? למה הכית לא נאמר שטייט נישט פארוואס האסטו געשלאגן? פארוואס גייסטו שלאגן? מיינט צו זאגן אז ער האט אויפגעהויבן זיין האנט דעמאלטס. אלא למה תכה, אף פי שלא הכהו, כאטש האט מען נאכנישט געשלאגן, נקרא רשע ווערט שוין אנגערופן א רשע. זעירי אמר רבי חנינא, זעירי האט געזאגט פאר רבי חנינא'ס וועגן, נקרא חוטא, א מענטש ווערט אנגערופן א זינדיגער שנאמר וואס עס שטייט, ואם לא לקחתי בחזקה, וכתיב ותהי חטאת הנערים גדולה מאוד, זעט מען אז ס'ווערט אנגערופן חוטא. רבי הונא אומר, תקצץ ידו, א האנט דארף ווערן אפגעהאקט! שנאמר, וזרוע רמה תשבר. רבי הונא קץ ידו, רבי הונא האט געלאזט אפהאקן א האנט פון א מענטש וואס פלעגט שלאגן מענטשן. רבי אלעזר אומר, אין לו תקנה, אזא מענטש איז נישטא קיין תקנה אלא קבורה, נאר מ'זאל אים באגראבן, שנאמר, ואיש זרוע לא הארץ. ואמר רבי אלעזר, לא ניתנה קרקע אלא לבעלי זרועות, פעלדער קענען נאר קויפן שטארקע מענטשן, שנאמר, ואיש זרוע לא הארץ, דארף אייביג fight ן פאר דעם. ואמר ריש לקיש, מאי דכתיב עובד אדמתו ישבע לחם, דער וואס באארבעט זיין ערד וועט ער זיין זאט מיט ברויט, די טייטש אם עושה אדם עצמו כעבד לאדמה ישבע לחם, ואם לאו לא ישבע לחם. ואמר ריש לקיש, עובד כוכבים ששבת, א בן נח וואס רוהט א גאנצן טאג און ארבעט נישט, חייב מיתה שנאמר ויום ולילה לא ישבותו. א בן נח טאר נישט רוען א גאנצן טאג און אויך א גאנצע נאכט. ואמר מר אזהרה של הן זי מסוסן. אמר רב הונא אפילו שני בשבת, אפילו מאנטאג טאר מען נישט. ולחש וגבר שבע מצוות, אויב טאר מען נישט, און מען רעכנט עס אריין אין די שבע מצוות בני נח אז מען טאר דאס נישט טון, כי קחשב, ענטפערט די גמרא, צווישן די זיבן מצוות רעכנט מען נאר שב ואל תעשה. אז בני נח זאל זיצן און זאל נישט טון דאס און דאס, קום עשה, אבער אזא מצוה וואס זאגט אז בני נח דארף יא טון, לא קחשב רעכנט מען נישט אויס. והא דינים זעט אבער די מצוה פון דינים קום עשה היא, ס'איז דאך א מצוה וואס מען דארף טון יא משפט, וקחשב, מען רעכנט עס אויס צווישן די בני צווישן די שבע מצוות, ענטפערט די גמרא קום עשה ושב אל תעשה נינהו, אין די מצוה פון דין פון טון דינים משפט ליגט אין דעם די מצוה פון נישט טון פאלשקייטן, מילא אפילו ער מאכט נישט קיין משפט טוט ער אבער מיט דעם די מצוה פון נישט טון פאלשקייטן. ואמר רבי יוחנן, עובד כוכבים שעוסק בתורה, חייב מיתה, א גוי וואס לערנט תורה איז חייב מיתה שנאמר, תורה ציווה לנו משה מורשה, דאס איז נאר א זאך לנו מורשה, א זאך וואס אונז האט מען געגעבן פאר אונז תורה איז געגעבן געווארן פאר אונז פאר א ירושה ולא להם און נישט פאר זיי. ולחשבו גבי שבע מצוות, דאמאלס רעכנט עס אויך צווישן די שבע מצוות, מאן דאמר מורשה, ענטפערט די גמרא, די תנא וואס לערנט אז די תורה איז אונז געגעבן געווארן א ירושה, מיגזל קא גזיל לה, אויב א גוי לערנט תורה גזל'ט עס אוועק, און דאס שטייט אויך יא געשריבן, גזל שטייט יא אין די שבע מצוות בני נח. מאן דאמר מאורסה, די תנא וואס לערנט אז מורשה מיינט נישט צו זאגן א ירושה, נאר מאורסה, מקודש, די תורה איז צו אונז מקודש, דינו כנערה, איז די דין אזוי ווי כנערה מאורסה, אזוי ווי נח בן נח האט געטון עבירה מיט א נערה מאורסה, דבסקילה, וואס דעמאלטס קומט אויף סקילה, אזוי ווי עס איז אויך פון די זיבן בני נח פון גילוי עריות. זאגט גמרא מיתיבי, מ'פרעגט א קשיא, האבן מיר געלערנט היה ר' מאיר אומר, ר' מאיר פלעגט זאגן מנין פון ווי געדרינגען שאפילו עובד כוכבים לעבודת בתורה שהוא ככהן גדול, אפילו א גוי וואס אויב ער לערנט תורה איז ער גלייך ווי א כהן גדול, שנאמר אשר יעשה אשר יעשה אותו האדם וחי בהם, דאס זענען די מצוות וואס א מענטש וואס וועט טון מצוות וועט ער לעבן, כהנים, לוויים וישראלים לא נאמר, אלא האדם, א מענטש, א human being, ולמדת, לערנט פון דעם, שאפילו עובד כוכבים עוסק בתורה, אפילו א גוי אויב ער לערנט תורה. הרי ככהן גדול איז גלייך אזוי ווי די כהן גדול, ר' מאיר האלט האלט נישט די דרש אז נאר אידן ווערן אנגערופן אדם און נישט גוים. איז דאך א קשיא אויף רבי יוחנן וואס האט געזאגט אז א בן נח וואס לערנט תורה איז חייב מיתה, ענטפערט די גמרא התם, דארט ווי מ'לערנט אז די בן נח וואס לערנט תורה איז אזוי גרויס ווי כהן גדול רעדט זיך בשבע מצוות דידהו, מ'רעדט פון לערנען וואס לערנען? וועגן זייערע זיבן מצוות צו זיין קלאר אין זיי, אבער נישט אונזער תורה. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, פרשת שלח דף קע ה חלק ג' אין זוהר שטייט אזוי, אמר רבי יהודה, רבי יהודה זאגט אזוי, אז ס'דא אסאך זאכן וואס געשעען צו אונז וואס אונז זעהן מיר נישט, אונז זעמער נאר, אונזערע אויגן זענען נאר exposed צו physical זאכן וואס אונז זעהן מיר, אזוי ווי אין גשמיות אפילו, אונז זעהן מיר נישט אלע germs וואס גייען דא פאר, right? והראיה, אין קאוויד געדענקסטו? מ'געדארפט א מאסק, מ'האט נישט שטייט אזוי ווייט און אזוי ווייט, וואס דארף איך האבן די מאסק אויב זעה איך אז יענער האט germs ארויסקומען פון זיין מויל, נו שטיי ווייט פון אים, נאר ס'דא זאכן וואס אונז קען מען נישט זעהן, ס'דא זאכן וואס ס'איז דא, ס' exist, אבער דאך מיט energy, positive energy, negative energy, און דאס איז אלעס נאך אין חלק פון גשמי, אבער נאכדעם איז דא דברים רוחניים, און נאכדעם איז דא זאכן ווי מלאכים וואס דרייען זיך ארום צווישן אונז א גאנצן צייט, און זיי זענען דא, אזוי ווי עס שטייט אין עונשין אלא אם כן מזהירין, so זאגט די זוהר הקדוש אז אונז האמער מלאכים וואס שטייען מיט אונז א גאנצע צייט און זיי האלטען אונז אין איין ווארענען, טו נישט דאס, טו דאס, טו נישט דאס, און דעם אסאך מאל ווען א מענטש האלט פאר טון עפעס א זאך, און זיין מח וואקלט זיך, זאל איך עס טון, זאל איך עס נישט טון, זאל איך עס טון, זאל איך עס נישט טון, ער וואונדערט זיך פארוואס, פארוואס contemplate איך צו איך זאל עס טון אדער נישט טון, ווייל ס'איז דא מלאכים לעבן אים וואס זיי זאגן אים ניין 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 טו נישט, טו נישט, טו נישט, אדער טו יא, טו יא, טו יא, טו יא. די מלאכים זיי זענען די energies וואס העלפן אים צו צו טון יא דאס, צו לאמיך עסן דאס שטיקל cake, ניין ניין ס'נישט גוט פאר מיר כ'גיי עס נישט עסן, איין שטיקל איין slice, ניין ניין ניין, דאס איז די יצר טוב די יצר הרע מיינט אויך צו זאגן די מלאכים וואס זיי קומען דאס, און זיי זענען אויך די וואס זיי קענען וויבאלד זיי לעבן אים א גאנצע צייט, זאגט די זוהר הקדוש אז זיי זענען עדות וואס זיי זעען א גאנצע צייט, so ווען א מענטש טוט א גוטע זאך קומט מען ארויף אויבן אין הימל און ער זאגט by the way א גריס, יואלי געטון א גוטע זאך, יואלי האט זיך געוואשן נעגל וואסער, יואלי האט געזאגט מודה אני, ס'גייט שנעל, אין אונזער צייט מיינט מען אז אוי מ'גייט ארויף מ'גייט אראפ, ס'גייט אזוי די energy גייט ארויף גלייך און ס' record גלייך די testament, די עדות what happened over here. דאס גיימיר יעצט זען. אמר רבי יהודה האט רבי יהודה וואס איז געווען א תלמיד פון רבי שמעון האט אזוי געזאגט, כמה סהדי, וויפיל עדות, דאס מיינט פון מלאכים, עביד קודשא בריך הוא האט דער אייבערשטער געמאכט לסהדא בהו בין אנשא, וואס זיי זיין באגלייטן די מענטשן, און זיי זאגן עדות אויף די מענטשן, וכולהו בעייטי בסהדותא קיימי לקבליה, זיי קומען מיט עצות געבן, זיי געבן ideas, idea, עצה, אייטע, עצה, די אלעס איז עצות מען זאל געבן אז מען זאל טון די ריכטיגע זאך אדער נישט, דאס קומען די עדות דארטן, די energies און זיי זאגן, טו נישט, העלא? טו נישט, נע. דאס איז אלעס, ער כאפט אליינס נישט, but דאס איז די עצה וואס קומט מען א גאנצע צייט זאגן, קם בצפרא, למשל שטייט אויף צופרי, אושיט רגלו למיהך. ער וויל אויסשטרעקן זיין פיס, יא, צו גיין, לקבליה, מכריזין ואומרין שטייען זיי און זיי זאגן אריין אזעלכע energetic זאכן וואס די פסוקים שטייען שוין אין ביי שמואל הנביא שטייט רגלי חסידיו ישמור, געב אבאכט ווי דו גייסט, שמור רגלך כאשר תלך, די קהלה שטייט watch דיין פיס ווען דו גייסט, דארט רעדט מען פון watch ווי טרעט נישט אריין אין watch ווי דו גייסט, טרעט נישט אין מאראסט, טרעט נישט אריין אין קיין צואה, און נאכדעם וועסטו אריינגיין אין בית אלוקים אין באשעפער'ס הויז אין בית המדרש אריין, און ס'איז זיין footprints אזעלכע, so watch ווי דו טרעטסט, טרעט נישט אריין אין מאראסט. אבער דא מיינט צו זאגן, שלח רגל, שמור רגלך כאשר תלך, watch ווי דו גייסט אז זאלסט נישט גיין ווי מ'דארף נישט. פלס מעגל רגליך, פלס מיינט צו זאגן, איך זאג אייביג פלס איז א לשון פון plus, plus minus, יא? איז איז רעכן רעכן עס אויס, רעכן אויס דיין וועג, אדער נאך מער, ס'דא א מענטש וויל גיין, און עס איז דא מענטשן וואס זיי וואס זיי וואס זענען extremist, גיי נישט אויף די גאס, און דא מענטשן וואס גייען יא, און זיי קוקן אלעס ארום און ארום, יא, פלס איז א לשון פון balance, פלס balance, balance, די פאלעסטינערס קענען נישט זאגן פאלעסטין, זיי זאגן באלעסטיניען, פלס balance, balance איז okay. איז balance די מעגל רגליך, balance די מעגל רגליך, דיין פיס טריט, דאס איז שטייט אין משלי, זאלסט balance ן דיין וועג. אפתח, שוין, דאס געשענט איינמאל מען הייבט די פיס, אפתח עיני ואסתכל בעלמא, זיינע אויגן עפענען זיך אויף, ער וויל קוקן אין די וועלט אריין, סהדי אמרי, די עדות הייבן אים אן גלייך צו ארבעטן, עיניך לנוכח יביטו, דיינע אויגן ווען ער גייט, זאל ער קוקן front פון דיך, קוק נישט ארום רעכטס און לינקס, גיי נישט ארום און לאז נישט דיינע אויגן ארום וואנדערן ווי מען דארף נישט, קוק ווי עס דארף צו גיין און גיי continue. אדער נאך א פשט, מען קען זאגן, עיניך לנוכח יביטו, ווען דו טרעפסט אויף איינעם זאלסטו טרעפן נאר זיינע מעלות, אדרבה תאמר רבינו שנראה כל אחד מעלת חברינו, אוי אדרבה תאמר רבינו שנראה כל אחד מעלת חברינו, ולא ולא חסרונם. קוק נאר די גוטס אין יעדן איינעם, קוק נאר לנוכח, אז די קוקן נאר די גוטס אויף אים, יביטו, דאס קוק אזוי, ער עפנט אים אויף די אויגן, זאגט ער, נישט זיינע אויגן אויף ס'גוטס. קם למללא, ער הייבט אויף, ער שטעלט זיך אויף, און הייבט אן צו רעדן, ער וויל רעדן, סהדי אמרי, זאגן די עדות, נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה, באהיט אפ דיין צונג פון רעדן קיין שלעכטס חלילה וחס. אושיט ידיה במילא עלמא, ער שטעקט ארויס זיין האנט צו טון עפעס, סהדי אמרי, סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורדפהו. ווען דו שטעקסט אויס די הענט, דארפסטו נישט טון קיין עבירות מיט דיין הענט. שטעק אויס די הענט צו געבן שלום פאר איינעם, בקש שלום, צו טון א מצוה צו געבן צדקה, בקש שלום, נוץ דיין הענט צו לייגן תפילין, נוץ די הענט פאר געבן צדקה, פאר העלפן א צווייטן, מיט די הענט קען מען טון אסאך זאכן, טו די גוטע זאכן, און סור מרע, און שטיי אוועק פון די שלעכטע זאכן. אי צאית לי, יא, עס הערט ער צו צו די אלע קולות וואס הערט, די אלע voices וואס גייט פאר אין זיין mind, וואס די מלאכים, דעמאלטס איז דאך גוט. ואי לא, כתיב. טאמער נישט, אויף דעם שטייט אין פסוק והשטן עומד על ימינו לשטנו, דער שטן האלט אים א גאנצע צייט ער וויל אים אזוי אפרעדן, כולהו סהדין עליה בחובי לעילא, זיי גייען גלייך אין מוסר קעסטל ארויף, הי הי, ווייסט וואס ער האט געטון? ווייסט וואס ער האט געטון? יא, איך וועל פארציילן וואס ער האט געטון. דו שייגעץ, דו קומסט אים צו רעדן און קומסט ארויפגיין אויך זאגן נאך אויך? מוסר קעסטל, וואס גייט פאר דא? יא, כולהו סהדין עליה בחובי לעילא, ער קומט אים פארציילן אזוי ווי שטייט אם לא יגד נשא עוונו, אויב גייט ער נישט פארציילן, און טראגט ער די זינד, מילא גייט ער שנעל פארציילן די זינד. אי בעי בר נש לאשתדל בפחנא דקודשא בריך הוא, אויב א מענטש וויל זיך משתדל זיין אין די עבודה פונעם באשעפער, דעמאלטס כולהו סהדין סנגירין קמיה, ווען אלע זיינע עדות ווערן זיינע lawyers, זיי ווערן זייער בעסטע lawyers, וקיימי לאסהדא עליה תבאן בשעתא דאיצטריך ליה, זיי זענען דארטן אים צו protect ן, און טאמער anything קומט עפעס א קטיגור ארויף, קומען זיי גלייך זאגן נא נא נא, זאג מיר נישט, נא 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 נא. איך בין דארט געווען. ער האט זייער געוואטשט, ער האט נישט געוואלט, ער האט געטרייט, ער האט נישט, ער האט געוואטשט, ער האט געטון דאס, ער האט נישט, איך האב געזען, איך בין דארטן איינס געווען. קם בצפרא שטייט ער צופרי מברך כמה ברכין, זאגט ער אלע די ברכות, און אנאכט תפילין, ער לייגט אן תפילין, ברישא זיין קאפ, בין עינו, יא, מען לייגט די קאפ, בין עיניך, און מען לייגט אויפן קאפ, צווישן די אויגן קעגן איבער, בעי לזקפא רישיה, און ווען ער וויל אויפהייבן זיין קאפ, חמי, דעמאלטס פילט ער אויף זיין קאפ וואס? שמא קדישא עילאה אחיד ורשום על רישיה, די נאמען פונעם הייליגן באשעפער איז ארויפגעווען אין די קרישמע אין זיין תפילין, איז דאך דא דארטן די תפילין של ראש, איז דאך דא דארטן די שם קדוש אויף די תפילין אויף די פרשיות, הוא הסתכל ביקרא דמראי, דעמאלטס קוקט ער אריין און איז זיך מתבונן אין די כבוד פון זיין האר וואס דאס איז די תפילין. אושיט ידיה. ווען ער שטעקט ארויס זיין הענט, חמי, ידא אחרא מתקשר בקשירה דשמא קדישא, אהדר ידיה. מסתכל בקור דמרא. ער זעט זיין לינקע זייט, זיין לינקע הענט איז דאך דארטן ווי די יצר הרע וואוינט אויף די לינקע זייט. ער קוקט זיין לינקע הענט, און וואס טוט ער מיט די לינקע הענט? ער לייגט ארויף תפילין. טוט נישט נאר איך פאלג, איך פאלג נישט די יצר הרע, נאר איך טו א מצוה מיט די לינקע הענט אויכעט. איך לייג ארויף אויף די פלאץ, אין אוקריינא, אין אומאן, ביי די ערגסטע פלעצער, דארט בין איך ממליך דעם אייבערשטן. דא אויף מיין לינקע זייט, מיין חלל הפנימי, דארט ווי מיין עבודה זרה ברענט אין מיך, לייג איך דא די תפילין, איך בינד מיך ארויף דא מיט א קשר, די שמא קדישא, אהא דער ידי, לייג איך ארויף די הענט דארטן וואו עס איז דא שם אדנא, ואסתכל ביקרא דמראי, און איך זע די כבוד פון מיין האר. איז עתה בעטיפה די מצוות טוט ער זיך אן און מיט די טלית אדער מיטן מצות פון ציצית בערבי זיוויון אדער פיר עקן די כסיסה פון זיין קלייד, ארבע מלכין נפקין לקבל איז ארבע פיר מלאכים וואס גייען ארויס וואס זענען פיר אותיות פון הוויה פון די פיר עקן צו שיינען די פיר אותיות פון אדנא וואס איז קעגן די אכט חוטים, ארבע סהדי קשוי דמלכא תליא מארבע זוויין ס'הענגט פון אלע פיר עקן. ותליין בהו, און ס'הענגט פון דארטן כענבים באסתכלא, אזוי ווי ענבים פון א אשכול, ס'טייטש אזוי, אונז האבן געזען די וואך די פרשה, גייען מיר זען וויאזוי די מרגלים האבן געברענגט. א orange האט מען געברענגט איינס, א לבנה, א מעלאנע איינס. און אזוי ווייטער אלע פרוכט איז איינס. טרויבן ברענגט מען א געהענגל. כאטש כאטשיג כאילו ס'הייסט איינס, אבער ס'הענגט פון דעם אסאך אסאך מער, right? פון אלע זייטן. מה איסתכלה, איסקעלע, וואס הייסט אסקעלע? האבן מיר פריער גערעדט אז א סוף ווערט א שין, וויאזוי זאגט מען אסקעלע? אשכלה, א אשכול, א אשכול פון טרויבן. מה אשכלה דאי חד, ס'איז איין געהענגל טרויבן, אבער ותליין ביי כמה ענבים, ס'הענגט דארטן אסאך טרויבן. מהאי סטאר און מהאי סטאר, פון די זייט און פון די זייט, יא, סטרא, סטרא אחרא, די אנדערע זייט, סטרא דקדושה, די הייליגע זייט, מהאי סטאר פון די זייט, מהאי סטאר, כך האי מצוה חדא, אזוי אויך דאס איז טאקע איין מצוה, די ציצית, ס'איז איין מצוה די תפילין, אבער תליא ביי כמה ענבים, ס'הענגט אויף דעם אסאך טרויבן וואס זאגן און קערלעך און זמורן און שאלאכץ און צרירים ווי אלעס איז דאן אזוי ווי די מצוה פון ציצית, ותרי"ג מצוות תלויים בה, אויף די מיט תפילין פון ציצית, דאס איז וזכרתם את כל מצוות, אלע מצוות וואס זענען אין דעם מרומז. נאך א זאך שטייט אין דארט אין יענע ספר, ספרא דצניעותא פון זוהר, אזוי ווי עס איז געשטאנען די ארבע מלאכים דארט שטייט אין יענע זוהר, שטייט עס אזוי, שבעה רהיטין אלין, שבעה רהיטין אלין, די זיבן רייטערס דא רהיטין אלין, און איין שבעים צרירין דתכלתא, דאס זענען די מלאכים וואס ווילן טון און עדות זאגן אויף די מצוות, זענען די זיבן חוליות פון די תכלת, דבעי לכרכא ביה כל חד וחד, וואס יעדער איינער מוז ארויפבינדן אויף די ציצית. או לאסגוה, אויב איינער וויל מער ווי זיבן, קען ער צולייגן נאך מער, אבער ביז maximum עד תליסר ביז 13. מאן דיוסיף, איינער וואס וויל צולייגן נאך מער, לא יוסיף עלייהו על תריסר זאל נישט גיין מער ווי 13. מאן דימעט, איינער וואס וויל מאכן ווייניגער, לא ימעיט בשבעה זאל נישט מאכן ווייניגער ווי זיבן. ותנא האט מען געלערנט האי תכלת, דער תכלת, וואס פשט מען לייגט ארויף תכלת? רזא זאגט א secret, די secret איז די דוד מלכה, תכלת איז קעגן מלכות, וואס איז דוד מלכה, דוד איז מלכות, וואס דאס איז די שכינה, ודא חוטא דאברהם דזכה ביה לבנוי בתריה, די מעשה מיט אברהם און אבימלך שטייט דארטן אז ער האט געזאגט איך וועל דיך געבן אלעס, זאגט ער ניין לא משרוך, ווי שטייט דארט משרוך מחוט ועד שרוך נעל, פון א בענדל ביז א שיך בענדל, איך דארף נישט דאס, האט דער אייבערשטער געזאגט איך וועל דיך געבן פון דעם א מתנה, ווייל דו האסט נישט געוואלט האבן פון קיין בענדל ביז א שיך בענדל, וועל איך דיך געבן בענדלעך ציצית, און איך וועל דיך געבן תפילין רצועות, דאס איז זיין א שכר פאר דאס דיינע קינדער, דזכה ביה לבנוי בתריה, דיינע קינדער נאכדעם וועלן זוכה זיין צו דעם. מאי תכלת? פארוואס האב עס בלוי וואלט? תכלת דכולא ודאי. רבי יהודה אומר, כסא הכבוד איקרי, אז דאס ווערט אנגערופן, פארוואס? ווייל די גמרא אין מנחות זאגט, פארוואס טוט מען אן בלויע? פארוואס תכלת? תכלת איז דומה לים, ים איז דומה לרקיע, רקיע צו כסא הכבוד. רבי יצחק אמר, שבעה כריכין דאיהי שכינתא, שביעתא דכולא ודאי. פארוואס זיבן? ווייל די זיבעטע מידה איז מידת המלכות. פון חסד, גבורה, תפארת, נצח הוד, יסוד מלכות. דהאי מתברכא משיתא אחרינא על ידא דצדיק. וואס די מלכות ווערט געבענטשט דורך די אלע זעקס אנדערע מידות וואס ווערט אנגערופן יסוד. יסוד צדיק בשבעה נעלם. די אלע זיבן ווערן די יסוד, ער בענטשט אריין די צדיק, די יסוד וואס איז צדיק בענטשט אריין מלכות, ואי תלת עשר, דאס איז וועגן זיבן, דאס איז די reason פארוואס מען האט זיבן, און פארוואס האט ער געזאגט וועגן 13, ואי תלת עשר, דאס האט געזאגט מען דארף 13, תלת עשר אינן, איז רעדט מען פון די 13 כמו דגמיר, ותלת עשר מחילן, וואס מיינט צו זאגן אז מען רמז אויף די 13 מידות פון מידות הרחמים וואס איז מקבל אויך פון די מלכות. והאי פסחא דכולהו, און די מידת המלכות איז די פסח פון אלע, ווען מען גייט ארויף די ספירה פון אונטן ארויף, יא? אז איינער וויל אריינגיין צו די ספירות, איז די ערשטע ספירה וואס ער גייט אריין איז מלכות. ער גייט ארויף מלכות, און נאך העכער דעם האט ער יסוד, הוד, נצח, און נאכדעם האט ער תפארת, און גבורה, און חסד. ארויפצוקריכן און ארויפצוקומען ביז אויבן, דארף מען דורכגיין מלכות. והיא חוטא חד. און דער מלכות איז איין חוט, די תכלת האט איין חוט, יא, ס'איז איין, אלעס איז ווייס, ס'איז נאר דא איין בלויע, וואס דער בלויע לויפט ארום, און וגוונא די, והיא חוטא חד, רשימה בגוונא, און ס'איז אנגעצייכנט מיט איר color, וגוונא דילה נפיק מחד נינא, און די color קומט ארויס פון איין פישל דאזיל מים כנרת, וואס קומט פון ים כנרת, וכנרת, פארוואס הייסט עס כנרת? אשמע אזכרה ווערט עס אנגערופן אלס special נאמען וועגן עס קומט פון דוד, ווייל דוד פלעגט ביינאכט גיין שלאפן פאר אביסקעלע, און נאכדעם האט ער זיך אויפגעוועקט וויאזוי? ווייל ס'איז געווען כינור היה תלוי במיטתו של דוד. איך האב אמאל געווען באזוכן מיט פינקי וועבער יארן צוריק, איינעם וואס מ'האט געזאגט ער קען גאנץ ש"ס כולה. האט אים האט דער פינקי געזאגט, עפן אויף, זאג מיך any מאמר אין שס, מ'וועט מאכן א ניגון דערויף. האט ער געזאגט כינור היה תלוי במטתו של דוד, אז דוד המלך האט געלייגט א כינור ביי זיין חלון ביים פענסטער, און ביינאכט האט זיך אנגעהויבן פון זיך אליין צו שפילן דעם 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 כינור, און אזוי האט ער זיך אויפגעשטעלט און האט אנגעצינדן שירת השבחות וואס איז אין תהלים. so פינקי האט זיך אראפגעזעצט גלייך מיט די פיאנא. אוי כינור היה תלוי במטתו של דוד. איך דענק שוין נישט די ניגון, כ'ווייס נישט אויב ס'איז אמאל ארויסגעקומען. פינקי, מ'דארף עס מאכן, קען עס יא ארויסגעקומען, I don't know. כ'דענק עס נאך פון דעמאלטס. so, דער כינור, געווענליך הייסט עס כנרת, מלשון כינור. so די כנרת איז מרומז צו דוד המלך וואס איז מלכות, וכנרת אשר מוזכר, ווייל דא כינור אבתולי לעילה מארסא דדוד, ס'איז געווען אויפן בעט בעט פון דוד, דא דוד ודאי אי כינור דדוד מנגן מאליו, ס'איז געזינגען פון זיך אליינס וואס די אייבערשטער האט געמאכט למלכא קדישא עילאה, די אייבערשטער האט געמאכט ס'זאל שפילן פון זיך אליינס, ער זאל קענען זאגן שירות ותשבחות פארן מלך, און בגין גח גובני אוהל עד רקיע, זיינע קולות גייען ארויף ביזן הימל, וויאזוי ווי קומט עס אן ביזן הימל? ווייל ס'שטייט אז די תכלת איז דומה לרקיע, און מרקיע עד כורסיא, און די רקיע איז געגליכן צו כסא הכבוד, אזוי ווי ס'שטייט אין חזל, תכלת איז דומה לים, ים דומה לרקיע, און רקיע דומה לכסא הכבוד, און די כסא הכבוד מיינט מען צו זאגן מלכות, והכא כתיב מצוה, כמו דאת אמר, דא שטייט וזכרתם את כל מצוות השם, אז די סוד פון די מצוה איז מלכות, אזוי ווי ס'שטייט אין מגילה אין מלכים מצוות המלך היא, וואס הייסט מלכות? אז מען פאלגט אויס די מלכות, מען פאלגט אויס די געזעצן פונעם מלך, מדוע אתה עובר, שטייט אין מסכת מגילה, מדוע אתה עובר את מצוות המלך, און אין נחמיה שטייט כי מצוות המלך, אז מען פאלגט די מצוה, און אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט אפאר מאל, אז וויאזוי connect מען צום מלך? דורך א מצוה, מצוה איז מצוות חדה, דורך דעם וואס מען טוט א מצוה connect מען און מען ווערט אונטערטעניג, מען ווערט א חלק אין די מלכות. זאגט די הייליגע הלכות רמב ם הלכות תפילה פרק ט', ואחר שישלים כל התפילה, נאכדעם וואס די חזן האט געדאווענט די גאנצע הויך שמונה עשרה, ישב זעצט מען זיך אראפ, ויפול על פניו, און דאס הייסט נפילת אפיים, ויטה מעט, מען בייגט זיך צו אביסל אראפ די זייט, הוא, ער, וכל הציבור און די גאנצע ציבור, ויתחנן, דאס הייסט תחנון, והוא נופל, און ער פאלט אראפ. אזוי ליגנדיג אויף זיין האנט איינגעבויגן, וישב, נאכדעם זאל דער חזן, ויגביה, זאל זיצן אזוי ווי אלע מענטשן בלייבן זיצן, ויגביה ראשו הוא ושאר העם, אויפהייבן דעם קאפ, ומתחנן, מען בעט נאך אביסל תחנון, מעט בקול רם וישב, נאך אביסל מיט א שטימע זיצנדיג אזוי, ואחר כך נאכדעם, אנחנו לא נדע מה נעשה, יעמוד שליח ציבור לבדו, זאל דער חזן זיך אליינס אויפשטיין, ואומר קדיש פעם שניה, און ער זאגט נאכאמאל קדיש צום צווייטן מאל. והם עונים כדרך שענו בתחילה און אלע מענטשן ענטפערן אמן יהא שמיה רבא, אזוי זיי האבן פריער געענטפערט, ואומר והוא רחום, נאכדעם זאגט מען והוא רחום אין תהילה, די רמב ם האט געהאלטן דעמאלטס אז מען זאגט והוא רחום, און נאכדעם אשרי וואס איז תהילה. הוא עומד די חזן שטייט והוא הם יושבים יעדער איינער זיצט והם קורין עמו, זיי זאגן צוזאמען מיט די חזן ואחר כך אומרים נאכדעם זאגט מען ובא לציון גואל ואני זאת ואתה קדוש וקרא זה אל זה ויאמר קדוש קדוש וגומר הקדושה און ער זאגט די קדושה ביז מלא כל הארץ כבודו, והאם עונן קדוש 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 שלש פעמים דריי מאל, וחוזר וקורא הקדושה תרגום, נאכדעם זאגט מען איז מקבל מן דיין מן דיין דאס איז די תרגום פון דעם, און נאכדעם ואומר ותשם עיני רוח ואשמע גרש גדול, וקורא את תרגום זאגט נאכאמאל דארט ונטלתן רוחו, ואומר נאכדעם זאגט די פסוק השם ימלוך לעולם ועד, וקרא תרגום כדי להבין העם, האט מען איבערגעטייטשט דאס אויך השם אחי צעקום לעולם עמל מאיו, ואלה הפסוקים שלפני הקדושה ושל אחריה עם תרגומם. די פסוקים זאגט מען פאר די קדושה פון פאר די קדוש, און די פסוקים וואס מען זאגט נאך די קדושה פון שם אלקי אברהם, המה נקראים סדר קדושה, דאס ווערט אנגערופן סדר קדושה, און אין די גמרא וואס זאגט אין מסכת סוטה אז פון די טאג וואס בית המקדש איז חרוב געווארן שטייט די וועלט נאר צוליב דעם וואס מען זאגט די פסוקים, וועגן דעם איז זייער וויכטיג צו זאגן די פסוקים. ואחר כך מתחננים בדברי תחנונים מיט פסוקי רחמים, נאכדעם זאגט מען ברוך הוא אלקינו ביז ויגדיל תורה ויאדיר, ואומר קדיש, און מ'זאגט קדיש, וכל העם עונים כדרכם, און יעדער ענטפערט אמן יהא שמיה רבא, ונפטרין, דעמאלטס האט מען שוין געענדיגט דאווענען, יעדער גייט אהיים צו זיין ארבעט אדער צו זיין ביזנעס אדער צו זיין ישיבה און חדר, אלע זאכן. זאגט די הייליגע מוסר, שערי תשובה שער בית אות ט', דיבר שלמה המלך עליו השלום בענין ימי זקנה, שלמה המלך רעדט אין ספר קהלת וועגן די מענטש וואס קומט צו די עלטערע יארן, שלא יתעצל אדם בהם בעבודת השם יתברך, ער זאל נישט זיין אפגעשוואכט און פויל אויף די עלטער פון צו דינען דעם אייבערשטן ואמר, און שלמה המלך זאגט, בבוקר זרע זרעך, אינדערפרי מיינט מען צו זאגן אין די יונגע יארן זאלסטו איינזייען מיט מצוות און מעשים טובים, ולערב, און ווען ס'איז פארנאכט און אפילו עס איז שוין די עלטערע יארן, אל תנח ידך, זאלסטו נישט אויפהערן פון טון מצוות און מעשים טובים. כי אינך יודע איזה יקשר, דו ווייסט נישט וועלכע פארזייאונג עס וועט גוט זיין, הזה די יונגע או הזה אדער די עלטערע, ואם שניהם כאחד טובים, אדער ביידע צוזאמען וועלן גוט זיין. המשיל ימי ילדות והשחרית לבוקר, שלמה המלך האט צוגעגליכן די יונגע יארן און די בחור'ישע יארן, וואס דעמאלטס השחרית מיינט זאגן וואס איז נאך שווארץ, די האר איז נאך שווארץ און נאך יונג, אזוי ווי לבוקר אזוי ווי אינדערפרי, וימי זקנה לערב און די טעג פון עלטער צוגעגליכן צו ביינאכט, והזרע דרך משל לבנים ותלמידים, און די פארזייאונג איז א משל אויף קינדער און אויף תלמידים כמו שאמרו רבותינו ז"ל, נשא אישה בילדותו, אויב איינער האט חתונה געהאט מיט א ווייב אין יונגערהייט ישא אישה בזקנותו, אפילו אויב ער איז געשטארבן, זי איז געשטארבן אדער האט איר גע'גט, זאל ער נאכאמאל מיט די עלטערן נאכאמאל חתונה האבן מיט א ווייב. העמד תלמידים בילדותו, אז טאמער האט געהאט תלמידים אין די יונגע יארן, יעמד תלמידים בזקנותו זאל ער אויך אין די עלטערע יארן דאס, כאילו יצליחו בני זקנים בתורה ומצוות מבני נעורים, טאמער וועלן די קינדער וועלכע האבן אויף זיין עלטער בעסער באגליקן, זיי וועלן קענען בעסער לערנען און וועלן טון מער מצוות ווי די קינדער וואס איז געבוירן אין זיין יוגנט, וכן התלמידים אשר יעמד בזקנותו, אילו יצליחו מן הראשונים, קען אויך זיין תלמידים וואס האט אוועקגעשטעלט מיט זיין לערנען אין זיין עלטערע יארן, וועלן בעסער באגליקן, קענען בעסער לערנען ווי תלמידים וואס האט געלערנט מיט זיינע יונגע יארן. אוי כאחד טובים אדער ביידע זאלן זיין אזוי גוט אזוי ווי איינס. אחר כן אמר, נאכדעם האט שלמה המלך געזאגט ומתוק האור וטוב לעיניים לראות את השמש, די ליכטיגקייט איז זיס און ס'איז גוט צו די אויגן צו זען די זון, פירוש, חזר לדבר על ימי הזקנה שהמשיל אותם לערב, ער האט גערעדט וועגן די עלטערע יארן וואס דאס איז געגליכן צו פארנאכט, ומפני כי הזקן לא יטעם את אשר יאכל ואת אשר ישתה, אזוי ווי א אלטע מענטש האט שוין נישט די taste buds אזוי שטארק, ער שפירט שוין נישט אזא טעם אין זיין עסן וואס ער עסט, און זיין טרינקען וואס ער טרינקט, כדברי ברזילי הגלעדי, אזוי ווי מען טרעפט אין ברזילי הגלעדי, ברזילי הגלעדי האט געזאגט אין שמואל ב', איך בין שוין היינט אלט 80 יאר, קען איך דען אונטערשיידן צווישן גוטס און שלעכט? קען איך דען א קלעכט, צו דען קען דיין קנעכט פילן א טעם אין וואס איך עס און וואס איך טרינק? ווייל א אלטע מענטש פארלירט שוין די taste buds אזוי שטארק אין די אויגן, אמר, וועגן דעם האט שלמה המלך געזאגט, כי יש לו לזקן ליהנות ממאור השמש, אז אפילו א אלטע מענטש וואס קען שוין נישט זען פון די וועלטס וועגן, זאל הנאה האבן פון די ליכטיגקייט פון די זון, ווייל תקצר נפשו עליו, ער זאל נישט האבן קיין קיין פאראיבל אויף דעם וואס ער קען שוין נישט גוט זען, כי קוצר הנפש מונע את האדם מלאכת שמים, ווייל דאס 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 פאראיבל האלט אפ דעם מענטש פון צו דינען דעם אייבערשטן, ויערב לו האור, זאל זיס זיין די ליכטיגקייט ישכנו לעומת ימי חושך הבאים. ווי ווען ער וועט דאס אפשאצן קעגן די פינסטערע טעג וואס וועלן קומען אויף אים נאך זיין שטארבן, כאשר זכר במקרא אשר למטה מזה, קוק אריין די נעקסטע פסוק, כי אם שנים הרבה יחיה אדם וכולם ישמח, אפילו דער מענטש וועט לעבן אסאך יארן, אין אלע יארן וועט ער זיך פרייען, ויזכור, ער זאל געדענקען, ער זאל דערמאנען את ימי חושך, אז עס קומט נאך פינסטערע יארן נאכן שטארבן, כי הרבה יהיה, ווייל עס וועלן זיין אסאך מער ווי די טעג וואס ער האט געלעבט, כל שבא הבל. וואס וועט זען אז אלע גוטס זענען געקומען אויף אים איז אלץ גארנישט, פירוש, גם כי יזקין אדם מאוד, אל יהיה על עצמו למשא, אפילו דער מענטש וועט שוין אלט זיין, פון דעסטוועגן זאל ער נישט זיין אויף זיך אליינס ווי א שווערע משא זאל זיך שוין מיאוס'ן א לעבן, אך בכל שנותיו ישמח, ער זאל זיך פרייען מיט אלע יארן וואס ער האט, למען לא יאבד אחד משנותיו ער זאל נישט פארלירן קיין איין טאג פון זיינע יארן, ולא ישבות מעבודת הבורא, ער זאל זיך נישט אפהאלטן פון צו דינען דעם אייבערשטן ויזכור ימי חושך כי הרבה יהיה, נאכדעם וועט ער געדענקען די פינסטערע טעג נאך זיין טויט, און זאלן זיין סאך מער, ואז לא יוכל לעבוד עבודה. ער זאל געדענקען אז וואס ער כאפט אריין יעצט, דאס כאפט ער אריין, און נאכדעם וואס ער שטארבט, אויב ער האט געטון אלע גוטע זאכן, און גייט ער האבן א מורא'דיגע unbelievable ever after life. אויב נישט, ער וועט האבן א אזוי לאנג, די חרטה וועט זיין סאך לענגער ווי די לעבן איז געווען, אזוי ווי אונז האבן גערעדט וועגן די טראפן דעמאלטס, אז א מענטש לעבט, א טראפן לעבט 3 מינוט, but נאכדעם ליגט ער דארטן פאר שעות לאנג, ווילאנג ער באקומט זיין תיקון, און די גאנצע צייט איז, פארוואס האב איך נישט געטון די ריכטיגע זאך? קען נישט נעמען בשאול מי יודע לך און אפגרונד אויף קבר, ווער קען דיר נאך דעמאלטס לויבן? דעמאלטס קען מען שוין נישט טון קיין שום מצוות און מעשים טובים. והצדיקים מתגברים בזקנותם, אבער די וועג פון צדיקים איז, אז די עלטער זיי ווערן, ווערן זיי נאך שטערקער און נאך מער עלט, ווערן זיי אנגעטון אין נאך מער מצוות, ויעזרו חיל, זיי גארטלן זיך אן מיט שטארקייט און קראפט ויחליפו כח לעבודת השם, זיי באנייען זיך מיט א נייעם כח צו דינען דעם אייבערשטן כמו שאמרו רבותינו ז"ל, תלמידי חכמים, כל זמן שמזקינים חכמה מתוספת להם, ווי עלטער זיי ווערן, אלץ מער פארמערט זייער חכמה שנאמר, אוי יניבון בשיבה, זיי פרוכטבארן די עלטערן, זיי וואקסן מער חכמה, דשנים, זיי זיין פעט און פריש, ורעננים יהיו, אזוי ווי אין די יונגע יארן. כאטש חילוק וועלכע עידזש אונז זעמער, קען מען זיך נאך אלץ זעצן לערנען און enjoy ען life אויף א spiritual אופן, אז אויף אזא וועג אז ס'זאל אפילו נאך די after וואס מ'שטארבט שוין, זאל מען נאך אלץ האבן א beautiful זיסע לעבן. ברוך השם לעולם לעולם אמן ו. אמן.